Ɲanta ɲiŋ page o seyaa la, n fo wo mobile o la. Ɲiŋ yaa. N fo naŋ jee ŋa n na page o seyaa. Please, n baala. N batu, a minute, nte le ye a ke. The same thing le bi Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. First of all, m be a fo la, auzu billahi mina shaitan rajim. Ala maŋ tanka la seetaanoo ma, aniŋ seetaanoo maarifuŋo. M be alitolu meŋ naata ali be n jiibee la saayiŋ, please, ali page o ɲiŋ share, ali ye video ɲiŋ share, ali ye ali la friendolu invite, ali ye inbox. M be n na page foloo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le yele before ɲiŋ, i ye a report le. Report laalu siyaata baake mennu ye a report. A sababoo la page o ɲiŋ maŋ naa work out foloo. I ye luŋ jambaa le dii n na janniŋ m be page o ɲiŋ soto la. So, wo ka munta n fee le ko time waste o lem. Wo kamma la ŋa page o ɲiŋ open, ka kawo doo makono, kawo doo jiibee. Because page o meŋ taata moo thousand 100 and something ya, moo 1,009 people or moo thousand 100 and something ye a like. I ye a loŋ ne ko wo page o be develop kaŋ ne just say 2 weeks, 2 weeks, lookuŋ fula moo 1,000. 100 and some, m maŋ a loŋ, bari wo le ye a like daal. So, mennu ka a follow, wo fanaŋ siyaata le. Maybe more than 2000 people, followers sotota a la, or more than that. So, but wo kono la, i ye page o ɲiŋ report. Wo le ye a tinna n ko, auzu billahi mina shaitan rajim. Auzu billahi mina shaitan rajim. Auzu billahi, seetaani maarifoolu. Surtout ma hadamadiŋ seetaanoolu. Ala ma m bee tanka la seetaanoo ma. Ala ma m bee tanka la hadamadiŋ jawoo ma. So, page o ɲiŋ yeleta, ŋa start bii, bisimilahi wara. Ala ma niŋ a ye taa fo ɲaato ka alhamdulillahi soto jee fanaŋ. Wo le ye a tinna n ko alitolu meŋ dunta, ali page o ɲiŋ like, ali ye page o ɲiŋ share, ali ali la friendoolu invite, i ye page o like, i ye page o share fanaŋ. Wo le ye n samba naŋ jaŋ. I si a je n si kacaa jamaa soto noo page o ɲiŋ kono le. Because niŋ i ye a je m maŋ page o ɲiŋ too fo UDP o UDP tana. Because page olu siyaata le ŋa mennu bee too laa UDP la aniŋ UDP tanoo la. But that doesn't matter. Hani wo politikoo le be ke la a kono. Aniŋ kumoolu meŋ ye a loŋ ŋa a loŋ ko itolu le importanta. Wolu le be kaŋ na fo la ɲiŋ page o to. Meŋ ye a loŋ ko a be m bee so la ɲaato taa la. Baayi moo wo moo ye Faa Daabo Danso loŋ, i ye a loŋ ne a wulita le pour Gambia la ɲaato taa. A maŋ wuli kuu koteŋ kamma. A maŋ wuli a faŋo kuŋo kamma, wo kuu doo kamma. Bari, ŋa a mara niŋ i taata n faŋo la on Facebook site o la page o to, i ka a tara le waatoo bee m be complain na surtout ma ɲiŋ deesoolu kono. N na complain o siyaata kunuŋ suutoo last post labaŋo meŋ ke la jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko German policeolu niŋ Gambia policeolu maŋ kiliŋyaa. Muŋ ne ye a tinna n ko German policeolu niŋ Gambia policeolu maŋ kiliŋyaa? Baayi niŋ i be ɲiŋ tubaaboolu la polisoo wariŋ na, a maŋ ke ko i ye Faa Daabo koŋ ne, wo le ye a tinna i be tubaaboolu la polisoolu wariŋ na. N naata le ŋa ɲiŋ koŋ ne, m be kodoo le dii la i bee maakoyi la. Wo te ɲiŋ polisoolu yaa. Ahaa, m be politikoo le kono daanaka, nte la miiroo fee. M be politikoo le kono. Aduŋ politikoo ɲiŋ a sensitive ta le, aduŋ a koleyaata baake le fanaŋ. I niŋ moo ka tara ɲoo kaŋ ne, a ka a fo i ye ko sweetheart, my love, that, this and that, this and that. But a ka tara wo nte tooɲaa ti a be meŋ fo kaŋ. Please, mennu dunta, ali page o share, ali ali la friendoolu invite, ali inbox Messenger, i ye duŋ naŋ ŋa kacaa soto, aduŋ m be politikoo kacaa la le. Bari, m be kumoo meŋ fo kaŋ pour ka a sutiyandi kana duŋ kacaa kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu le ka inbox n na Messenger to ko, i be nte report la le police, German policeolu yaa. Moolu le Facebook fake account o yele be page o kooma. Ŋa a loŋ ne ko musoolu niŋ i la faanoolu lemu. I ko, i be report la le German policeolu yaa, i ye nte kulloo loŋ ne, i ye a loŋ ne ŋa meŋ ke jaŋ. Niŋ i naata a jiibee, wo le ye a tinna kunuŋ n ko i ye ko German policeolu maŋ ke police konkotoolu ti. German policeolu ka dookuwo ke bankoo le ye, i buka dookuwo ke comme i faŋo la poosoo, wo konkoo le be i la i ka dookuwo ke. Wo maŋ soto German jaŋ. Wo le ye a tinna ŋa wo kumoo fo. Bari, n lafita kuma kiliŋ summarize la ali ye jaŋ. Wo le ye a tinna a be kummaayaa la moo wo moo dunta i ye ɲiŋ page o share. Ite ko i be Faa Daabo meŋ report la, i be a report la daliiloo meŋ kamma, i ye a loŋ ne baŋ? I be kumakaŋolu meŋ muta, i be taa i fo la, i ye a loŋ ne baŋ? I ye kuluu soto la kumakaŋolu la le baŋ? A ye meŋ ke, i ye wo loŋ ne baŋ? Ite maŋ wo loŋ. So i be Faa Daabo report noo la daliili jumaa le kamma? Because of a be politikoo la, because of a ye Adama Barrow against le, wo le ye a tinna i be a report la. Aduŋ page o ɲiŋ meŋ ye a yele, m maŋ a loŋ, bari n sobita wo Facebook page olu la le. Bari niŋ i ye a je m maŋ bula wo Facebook page olu nooma ka i follow up, m maŋ hakiloo tu to, n ka i bula jee le, after the end of the day, m be a follow la fo meŋ faŋo ye a yele ŋa a muta a buloo la. Because of ne keta nte m maŋ fake life loŋ, aduŋ fake life maŋ ke n na business ti. Wo le ye a tinna m be deeriŋ. Bari, i ye First Lady la nataaloolu le ke profile olu ti. Aduŋ First Lady le mu i la friendo fanaŋ ti page, First Lady la fotolu. I ka wolu taa, i ka tara commentolu kaŋ jee, i be kuwolu ke la. Bari nte, I ye n dundi waati wo waati, kaatu m be a neŋ na le jee. I be a fo la n ye ko, i ye i la brother le samba naŋ, i ye a ke i diŋo ti, m be i report la le, i ye i la jumaa. Nte Faa Daabo Danso, m maŋ brother samba naŋ, ŋa meŋ kendi, ŋa meŋ wuluu n konoo kono jaŋ, ŋa wolu le samba naŋ ɲiŋ tubaabu duu bankoo kaŋ, n niŋ wolu le be siiriŋ jaŋ. N niŋ wolu le be siiriŋ jaŋ. Mandinkoolu ko, dukutu le ka dakati bondi. Meŋ be n ɲe duniyaa, m be tara la yeŋ ne. Nte ko, m be tara la UDP le fee, naata n na UDP naa, wo le ye ali tolu kijoolu fara, wo le ye ali duŋ keloo la, ali be cukutiŋ cukutiŋ na. Hey, ali keloo ke meŋ ye Gambia fee bo. Ali kumoo samba naŋ meŋ ye Gambia fee bo. Ali diyaamoo samba naŋ meŋ ye Gambia fee bo. Ali kana diyaamoo samba naŋ meŋ maŋ Gambia fee bo. Tubaabuduu jaŋ, kulloo jamaa le ye moolu sindi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wo kulloolu meŋ ye moolu sindi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kulloo meŋ ye a loŋ dammaalu le ka a seyaa ɲoo teema puru m be sii noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Nte ye kulloo soto le. M baadiŋ Afrikanoo, m baadiŋ Gambiyanoo, m baadiŋ Gambia diŋolu, niŋ i naata, i lafita sii la jaŋ puru ka stay Europe kono. Niŋ i ye n call, biriŋ Italy, fo Italy tana, German, fo Sweden, Sweden tana, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wo ti, moo morondi ye n call, idea so i ko ŋa a dii i la baŋ, puru i lafita ka stay soto le, i lafita ka i la asiloo protect le, wo meŋ te asiloo ti i ka a protect le. N ka i maarii maakoyi idea to le, bari n ka a fo i ye ne fo atelu be correct la, fo a te correct la, m maŋ a loŋ. But obviously, i niŋ ɲiŋ idea fanaŋ ye taa baŋ, i ye i faŋ essayer a la. Bari niŋ alitolu ko, ntolu Gambia diŋolu meŋ bota naŋ Afrika, n naata jaŋ ko fo ŋa n siiɲaa dadaa, ŋa sii noo jaŋ. N dookoomaalu fanaŋ naata, i ye n tara jaŋ. Duŋ ntolu ye n bariɲolu niŋ kotoomaalu le tara jaŋ. Ŋa moo doolu le tara jaŋ, mennu ye a loŋ wolu baluuta jaŋ kabiriŋ sanji 50 niŋ koomanto, i be baluwo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ doo naata, doo ye a maakoyi, doo naata, doo ye a maakoyi. Niŋ bii ali ka ali be ali siŋo loo la wo le kaŋ ka a bee tiɲaa. Welcome. Ali naa, ali duŋ Faa Daabo la sistemoo to. N ko, ali duŋ Faa Daabo Danso la sistemoo to. Tiree tilimaŋ nte bali m be meŋ ke wo la, m maŋ a ke. Kallanna maŋ bari m be meŋ ke wo la, m maŋ a ke. A kallannoo te keriŋ duniyaa kono. Ka a fo kaŋ tiree ti, ka a fo m be i samba la German polisoolu yaa, m be i report la German polisoolu yaa. Kono ite maŋ German polisoolu muta, Gambia polisoolu le ti. German police maŋ ke Gambia police ti. German police mu German police le ti. Wolu ye meŋ fo i ye ka wo le safee, niŋ i pareeta i ye a safee ka a dii court le. Court le ka decisionoo seeyaa. Puru ali ye a loŋ n ka meŋ fo. Nte maŋ silaŋ keebaalu la de. Nte maŋ tara Europe jaŋ ka drogue waafi, n maŋ tara jaŋ cagayaa la, n maŋ tara feŋ wo feŋ na ɲiŋ jaŋ. N namuna moo harass, n namuna crime ke Europe jaŋ. Kabiriŋ ŋa n siŋo loo Europe jaŋ, n namuna any crime le ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko bad crime, n ye wo le ke jaŋ? A namuna soto? Hani daa la sonkoo face à face, face à face, n namuna a ke? N niŋ beedoo le ye a soto, n niŋ kindergarten, n niŋ school le ye a soto, n niŋ n faŋo la school le ye a soto, n niŋ n faŋo la appointmentoolu, n niŋ wolu le ye a soto. Niŋ a maŋ ke wo ti, n maŋ affaire le soto. Niŋ n bota n na appointment, n dunta n na buŋo le kono. Niŋ n dunta n na buŋo kono, sabanjaŋo bi jee, wo naaninjaŋo, wo le mu Facebook ti. Gambian politique, WhatsApp, Facebook, daa wo daa, m bi jee, m be Gambian politique, m be diyaamu la a la. Anduŋ n na diyaamoo Gambian politique la, ŋa a laa siloo le kaŋ. N naata Europe le, ŋa Europe je, ŋa feŋ ne je Europe, meŋ ye n ɲaabo, n lafita a ye tara Gambia. Wo le ye a tinna n lafita ka diyaamu, ka n na voice raise out, ka diyaamu. Moolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ, moolu ye a loŋ m be muŋ baluuɲaa le kono Europe kono jaŋ. Bari niŋ ali tolu taata ali siita, ali maŋ a loŋ ali be muŋ ne ke la. Ali ka a fo moolu ye ko, Faa Daabo, ali ka taa Facebook page olu yele, m be i report la police le, ali be inbox la naŋ duuma, m be i report la le. Hey, niŋ meŋ lafita report la, i maŋ paasoo soto, n call naŋ baŋ, inbox la Messenger to. N faŋo le be kodoo kii la i la account to, i taa report. N faŋo be kodoo kii la i la account to, i taa report. Niŋ meŋ ye a essayer, i ko i lafita nte le nondi la, niŋ i ka nte le nondi, wo i ka Gambia le nondi, wo i ka Africa le nondi. Just i la step meŋ i ye a taa, i ye a ke. I la step meŋ i ye a taa, just a ke. I be Gambia le nondi la, i be Africa le nondi la, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nte te feŋ ne hide la. N lafita feŋ wo feŋ fo la. Nobody can stop me. Nobody can stop me. Nobody can stop me. A be n niŋ Rasul teema. M be kuu ke la, a be ke la taarikoolu ti Africa kono, Europe kono, m be kuu ke la, a be ke la history ti Europe kono, m be kuu ke la jaŋ. Alitolu ka nte jayi, ali maŋ loŋ. Niŋ m be politique ke la, ali ŋa politique ke. Nte baariŋ kewolu, n na sistersolu, n na brothersolu, wolu le be Europe jee, i be kayiti ɲinindiŋo la. Please, ali kana i la chance tiɲaa. Please, ali kana i la chance tiɲaa. Ali kana i la chance tiɲaa. Sistersolu niŋ brothersolu meŋ be Europe jaŋ kayiti ɲinoo la, ali kana i la chance tiɲaa. Kayiti ɲinin ɲaa jamaa le be keriŋ Europe kono jaŋ. Kayitoolu ka ɲini ɲaa siifaa bee la Europe kono jaŋ. Ɲaa siifaa bee. Ali kana moolu la chance tiɲaa. Gambia moo bataariŋolu, konkotoolu, mennu naata Gambia jaŋ, i ko i lafita konkoo ye bo la, ali kana i la chance tiɲaa. Adama Barrow kana jari i ye. Adama Barrow kana jari i ye. I barindiŋolu, i diŋolu, i kotoolu, i dokoolu, kayitoo te mennu bulu, i ye i la haajoo tiɲaa. Adama Barrow kana jari i ye, i ye i la haajoo tiɲaa de. Adama Barrow be presidentyaa la, anduŋ janniŋ sanji luuloo be sii la, m be a bondi la, a be ke la millionnaire le ti. Bari i barindiŋolu mennu be jaŋ, i be kayiti ɲinoo la, i be a faraatu kaŋ. Niŋ i ye wolu la haajoo tiɲaa Adama Barrow ye, wo mu problemoo doo le ti. Anduŋ, niŋ i ko i be nte trouble la, i ɲanta lookuu la i be n trouble la daliiloo meŋ. Because niŋ i ko i be n trouble la, i ye taa kuma fo meŋ maŋ ke tooɲaa ti, niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, niŋ nte jusoo bota, meŋ be keriŋ, m be wo le senkaŋ na. Meŋ be keriŋ, m be loo la tubaaboo le, m be wo le senkaŋ na. Anduŋ niŋ m be a senkaŋ, niŋ n ko m be a fo la, m be a fo la le. Because niŋ n loota luŋ meŋ na court house kono, m be a fo la le, anduŋ Allahu Taala ka newspaper kumandi, ka feŋolu kumandi, ka diyaamu Afrikanoolu la baluuɲaa la jaŋ, aniŋ Afrikanoolu niŋ i naata jee ka meŋ fo jaŋ, i ka muŋ niŋ muŋ ne fo jaŋ, m be a bee explain na le. M be a jabakese woto lee yeŋ ne, m be a tee la yeŋ ne ko tiyoo ka tee ɲaameŋ. Kono ali ŋa ɲoo sutura, ŋa ɲoo dahandi, ali ŋa politique ke, politique le n sii Facebook o to jaŋ. Fa Darboe baluuɲaa a ma Europe kono jaŋ, a naa ɲaa jaŋ, a niŋ a diŋolu tara ɲaa jaŋ, wo meeta sii jaŋ, meŋ ye n sii jaŋ, Gambia politique, ali ŋa wo fo. Niŋ ali ye nte maa doroŋ, ali be mistake la le. It's going to be blunder, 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 totally blunder, totally blunder. Moo morondi ye nte maa diyaamoo la jaŋ. It's going to be total blunder. Nte de m be siiriŋ Jaaman ne. Fo m be see la Afrika, fo nte see la jee, nobody knows. Hani nte faŋo nte maŋ a loŋ. Bari nte siita le. Nte wo de n siita le. Nte wo de n siita le. Bari expect or think, mennu maŋ kayitoo soto, or mennu be naa kaŋ, i miira wolu la baŋ, kana Fa Darboe maa. Kana Fa Darboe maa. M be siiriŋ kuu jamaa le kaŋ, m be deyiriŋ kuu jamaa le kaŋ, m be ɲaakaasiriŋ kuu jamaa le kaŋ. Anduŋ ŋa kuu jamaa le loŋ. Anduŋ ite, i ye meŋ loŋ, meŋ tambita nte ye wo le loŋ. Because maybe ite, i danta dulaa kiliŋ ne to Europe kono, bari nte ye Europe banku jamaa le maa. Ŋa kuu jamaa loŋ Europe kono, m be siiriŋ a kaŋ. Anduŋ niŋ i ye m maa, wo diyaamuta i ko ka nte threaten, i ye m maa, m be loo la n na position o to le de. Anduŋ niŋ n loota, i be moo jamaa le koɲee la. I be moo jamaa, ite be nte kamfandi la, i be moo million million, i be wolu la yaakaaroo tasi la. Moo millions of millions, i be meŋ na yaakaaroo tasi la. Billahi wallahi, i be meŋ na yaakaaroo tasi la. Ok? Moo wo moo niŋ i ko i ka nte le threaten, i ka a fo ko niŋ ŋa a threaten a be deyi la le. I ka i wulu, i ye i wulu, nte le ye a fo, i ye i wulu. M maŋ taa n deyi la, m be kuwo meŋ kaŋ, m be continue la le ka a ke. Day and night. Bii le faŋo m be diyaamu la Adama Barrow la kuwo to ka tambi kunuŋ na. I'm so sorry. M naata jaŋ, m be diyaamoo la. M be duŋ na Adama Barrow kono, m be a fata fata la, m be a kaɲa kaɲa la, m be duŋ na NPP kono, m be fara fara la, m be duŋ na First Lady kono, m be laa la jee, m be m bidi bidi la jee. Niŋ a diyaata meŋ ye, i ye taa report German police, m be batu kaŋ, nte siita le. Moo morondi niŋ i ye Mandinka kaŋo moyi, i ka Mandinka kaŋ fo, Mandinkoo diŋo le mu i ti, Mandinka moyilaa le mu i ti, nte ko, nte siita le. Nte siita Europe kono le. Nte siita le already, n siita Europe kono le. N siita Europe kono le already. N siita le. So, but mennu be jee maŋ kayitoo soto, mennu be duŋ na le, i be naa kayitoo ɲinoo la, wo diiloolu meŋ ka kayitoolu sii moolu ma. Niŋ i ye m push, m be loo la court house kono, m be journalistolu kumandi la. Because m be a fo la, niŋ m be diyaamu la newspapersolu minaa la, feŋo bee minaa la, because m be ke la informer le ti ali ye jaŋ saayiŋ. M be Gambiyanoo la history fo la. M be Africanoo la history fo la. I ka tiɲini ɲaa, i ka a dundi ɲaameŋ. Tooɲaa bi jee, wo tooɲaa te jee. M be a bee explain na le. Ali a tu. Ali a tu. Ali a tu. Ali a tu. N dookoomaalu bi jee, i maŋ kayitoo soto. N na sister soolu bi jaŋ ne, i maŋ kayitoo soto. N na brother soolu bi jaŋ ne, i maŋ kayitoo soto. Niŋ ite settle ta, doo maŋ settle. Niŋ i settle ta, doo maŋ settle. Ntolu Gambia fuwaaroolu le mu n ti. N naata ɲinindiroolu la jaŋ. Moo wo moo i ye a je jaŋ, a naata ɲinindiroolu la jaŋ. Tubaaboolu le ye chance dii n na. I ye kumakaŋolu set up. I ye solutionoo set up. Ka a jiibee ɲaameŋ i be muŋ ne ke noo la puru ka n so stay la, ŋa stay. In fact, i ye kuma le fo, kuma meŋ ye a loŋ ko puru i si stay soto noo Europe kono jaŋ. Tubaaboolu le ye wo chance dii ntolu la. Tubaaboolu le ye wo chance dii ntolu la. Bari niŋ ite la politikoo futata, i ko nte maŋ Adama Barrow support, ite be nte report la wo le la, ite be kumoo diyaamu la wo le la, ite niŋ nte daa diyaamuta mintoo le. Ite, i niŋ nte daa, i ka kumakaŋo meŋ fo, i niŋ nte daa ye a fo mintoo le. I ɲanta ka i faŋ ɲininkaa wo la. I ko kumoo, ite be diyaamu la wo le la. Ite ka keloo ke, i ka kumakaŋo meŋ fo, i ka dindiŋo meŋ fo, i ka dindiŋo meŋ na kuma, i maŋ any clue le soto wo la. Jaamaanoolu maŋ foolish. Jaamaanoolu ye i ke kuwo loŋ ne. Jaŋ niŋ moo, i lafita moo samba la naŋ Jaamaan jaŋ, i ka bula a nooma, i ye bula a nooma, i ye bula a nooma, i ye a kuwo kele, i ye a kuwo kele. Siiɲaa 33, i be kuwo ɲiŋ round ne, i be a wondaalu la. Moo maŋ nte threaten noo. Toolee kesoolu, doofoolu, ali ka meŋ, ali taa wolu threaten, nte nte. Nte siita le. Anduŋ nte maŋ kuu jawoo ke jaŋ de. N maŋ buu jawoo laa ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kabiriŋ n dunta jaŋ aniŋ bii teema. Ŋa buu jawoo laa Facebook, Gambian politique kono. Ŋa buu jawoo laa Gambian politique le kono. Niŋ meŋ ko nte diyaamu Adama Barrow la kuwo la, niŋ i ye a noo i ye i buloo laa i kuŋo to. Adama Barrow clueless ta le, a tooleeyaata le, a namata le, toolee diŋo lem. Adama Barrow, tooloo lem, faloo lem, toolee kulubaloo lem, nte le ye a fo. N ka ali ye ɲiŋ Facebookoo block le nuŋ, wo tuma a taata ka Facebookoo ɲiŋ muta ka a bee report. Ka n na Facebookoo muta ka a report, ali ye wo le ke nuŋ. N lafita meŋ fo la jaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, n naata puru ka ɲiŋ kumoo le first fo, moolu ye i lamoyi foloo. N lafita meŋ fo la i ye, Gambia diŋo siyaata bankoo kaŋ, wo ti le i maŋ kayiti soto. Tubaaboolu be a expect kaŋ ne ka a jiibee i be muŋ solution ne ke la puru ka i maakoyi. Ok? Anduŋ tubaaboolu be a ɲiniŋ kaŋ ne ka a je ko n kana kayitoolu soto noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. I be fehe bee ke kaŋ. Anduŋ tubaaboolu be a plan kaŋ ne ka a stop n kana naa i la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali faŋo be chance dii kaŋ tubaaboolu la puru i ye chance soto, ali taa, ali ye chance dii tubaaboolu la puru i ye chance soto. Nte maŋ chance dii tubaaboolu la. Bari niŋ i ye nte maa, a be ke la bulonda le ti. Moo wo moo ye n maa, a be ke la bulonda le ti i buloo kono. N be siiriŋ jaŋ, m be ali la informationoo bee batuŋ, in and out. N too mu Faa Daaboo le, ama, n too mu Faa Dansoo le ti. N be Jaamaan bankoo kaŋ siiriŋ ne. N maŋ keyaa kuu wo kuu la, moo wo moo lafita kuu wo kuu la, i ye feŋ wo feŋ expect, naa i be n tara la, n be looriŋ bee batuŋ kaŋ. Taa police, poliisoolu ye a taa jee, i bambaŋ. Niŋ i maŋ paasoo soto, i ye a fo n be ticket soŋo kii la, i ye paasoo ke, i ye taa, i ye a fo i ye Faa Daaboo Dansoo a be Jaamaan ne. Faa Daaboo Dansoo a be live-riŋ Jaamaan, ali taa ali ye a fo. Nte wo de kayitoo be n bulu le foloo, residence o, i ye wo dii nte la. Bari fo ite kotoo ma, i dookoo ma, meŋ bi jaŋ a ye residence o soto le baŋ? I barindiŋo meŋ bi jaŋ a ye residence o soto le baŋ? I la sister a ye residence o soto le baŋ? I la neighbor a ye residence o soto le baŋ? I ɲanta ka i faŋ ɲininkaa wo la, janniŋ i be nte maa la foloo. Janniŋ i be nte maa la foloo, i ɲanta ka i faŋ ɲininkaa wo la. Niŋ ali ye nte maa, a be ke la bulonda le ti, bulonda. Niŋ ali ye nte maa, a be ke la bulonda ti, nte le be a yitandi, nte le be a fo la, nte le be ɲiniŋ na fo la, siloolu fo tubaaboolu, moo feŋolu ka meŋ ke, i ka kayitoo soto a la, nte le be a bee fo la, including myself. Nte le be a bee fo la. No, i ye a loŋ n maŋ kamfaa, please. Moo kana a miira n kamfaata le. But this rubbish has to stop. Ɲiŋ malibaliyaa kenseŋo niŋ wuliyaa fo ɲanta stop la le. Ite ye chance ɲini, i dunta jaŋ, i ye kayitoo soto. Doo naata a ye chance ɲini, a dunta, a ye kayitoo soto. Muŋ ne a tinna i be wo follow up la, i be malibaliyaa niŋ wuliyaa la? A be stop la wo bee ye suwo kono finish. Wo bee kana kayitoo soto jaŋ totally. Tubaaboolu ye Afrika bee abandonné totally. Ali kana n ke celebrity ti German. Ali kana n ke celebrity ti German. In Gambian politic mu celebrity le ti jee, bari German kana n ke celebrity ti jaŋ. Because m maŋ deserve ka ke celebrity ti jaŋ. Nte be n na kuwolu le la. Anduŋ ali be n push la, ali be n nakindi la dulaa doolu to. Tubaaboolu be n muta la, i bulu 12 la. Ali te meŋ expect la, ali be wo le je la. Ali be n push la jaŋ, ali te meŋ expect la, ali be wo le je la. Because tubaaboolu se n muta noo le niŋ i ye dookuwo ke. Already ŋa a loŋ ne n na moolu ka kayitoolu soto. Wo le ŋa a loŋ n ka meŋ bee fo, meŋ ye a tinna n ka kayitoo soto. Ali kana wo ke. Ali n bula. Fuwaareyaa siyaata ntolu yaa, wo le bondi n na n naata. Kele te Gambia. Feŋ wo feŋ ti jee. Ntolu ŋa meŋ soto, ŋa maŋ lafi ka diyaamu faŋ. Ali be n diyaamundi kuwo le to. Ali be n diyaamundi kuwo le to. So meŋ bi jee wo lemu ko moo wo moo maŋ lafi ŋa Barrow la kumoo fo. Biriŋ saayiŋ muroo la i kaŋo to i ye i faŋ faa. Moo wo moo maŋ lafi ŋa diyaamu NPP la kumoo la, muroo la i faŋ to i ye i faŋ faa. N be diyaamu la le. N be diyaamu la le. Because Gambia meŋ nte ye a je Gambia, dookuwo maŋ tara Gambia. Gambia hani saayiŋ maŋ mansa soto. Hani saayiŋ maŋ mansa sindi. Barrow wonte. Barrow niŋ a la cabinet wonte. Honesto Mohammed aniŋ Gambia diŋolu. Barrow nte. Because bii, niŋ i ye a moyi, Gambia diŋolu ka wuli bii ko, moo bee ye masika taa, moo bee ye masikoo duŋ. Because COVID-19, a ye suloo duŋ naŋ Gambia le, muŋ ne ye wo saabu Gambiyanoolu, ali ŋa jee jiibee, muŋ ne ye a saabu? Ŋa president soto meŋ ye a loŋ ko, puru ka ke Gambiyanoo ti Gambia kono, a jarita a ye kuwo bee la, because a clueless-ta le, anduŋ no education, no faa, a kuŋo kono jii ti jee, feŋ ti jee. Wo le ye wo bee siyaa a ma. Tubaaboolu niŋ i la tubaabuyaa. Tubaaboolu ye feŋo bee le soto. I la lepitaanoo, i lafita feŋ wo feŋ na, i niita feŋ wo feŋ, a be lepitaanoo to. Booroo siifaa bee. Bari kabiriŋ COVID-19 naata, tubaaboolu ye dulaa bee londi le, a loota ko. How many months n be buŋolu kono jaŋ, n buka finti banta? Ɲiŋ diŋolu faŋ ka n soroŋ buŋo kono. How many months n be buŋolu kono jaŋ, n be soroŋ jaŋ, n buka finti banta? A siyaata le, kari fula ɲoŋ naa ke la buŋo kono, n maŋ finti banta. Fo taata i ye a faham, domandiŋ domandiŋ, i ye chance dii n na ko ŋa finti. Bari niŋ n be finti la, n ka masikoo taa, n ka a ke. Bari President Barrow ye muŋ ne ke? Kabiriŋ wo duuta President Barrow every day and night, a la political party be rally la Gambia kono. Day and night, a la political party be rally la Gambia kono. A ye musoolu so chance la ko i ye politikoo ke a ye. Wolu be rally ke kaŋ banta, i be COVID-19 muta kaŋ i be a buloo kaŋ, no mask, anduŋ i ka raha ɲoo kono, i ka naki ɲoo la. Hani jaŋ ɲiŋ boosoo kono, niŋ i dunta jaŋ, i siita boosoo dulaa doo to, doo be tara la siiriŋ tonkoŋ doo, doo be tara la siiriŋ tonkoŋ. Doolu a jarita i ye ne faŋ, i buka duŋ boosoo la. Doolu a jarita i ye ne ka glove-olu bee duŋ i buloo to le. So niŋ President Barrow taata, fo a la NPP so-called supporter, nonsense, idiot, big bunch of idiot supporter meŋ ko ka n na page-o report le. I taata i ye COVID-19 muta, i ye a rampandi Gambia, a rampanta Gambia already. So i kana a fo ko, haa, nte le mu i la problem, nte kana diyaamu President Barrow la kuwo la. Itolu mu jumaa le ti? Ali ka ali faŋ ne feeyaa. Ali buka moo koteŋ feeyaa ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatuŋ COVID-19 ɲiŋ, a boorita Gambia. A facility ti jee, a machine ti jee meŋ se moo maakoyi noo COVID-19 ka moo haaraa la puru a kana i soto. Ite baa be Gambia, i faa be Gambia. I dunta suu wo suu kono Gambia, i bee ka a fo i ye ŋa high blood le soto, ŋa diabetes le soto. Moo wo moo Gambia, musu keebaariŋ wo musu keebaariŋ bi jee, kee keebaariŋ wo keebaariŋ bi jee, ko i ye high blood, diabetes le be nte la. So then, niŋ a tara ite COVID-19 ye wo high blood, diabetes tiyolu muta, ite be wolu kanandi noo la saayaa ma le baŋ? Moolu ɲanta diyaamu la, itolu ko haa, because of ŋa UDP le hate, because of ŋa Mandinkoolu le hate, because of ŋa Fuloolu le, n kana diyaamu, nte be a fo la le, fo n ka a footi ka fo. Nte be diyaamu la le. Ali ye groupoo le ke, wo groupoo ali discuss ali la groupoo kono, ali ko ali ntolu bee, group membersolu bee, ŋa taa ŋa Fa Darboe page-o report Facebook, puru Facebook ye page-o ɲiŋ jindi. Ali munta tukuŋ fanaŋ ali ye wo le start. Page-o ɲiŋ te jii la. A te jii la. A te jii la. A te jii la. Niŋ i ye doo jindi bii, sooma m be doo le yele la, siniŋ m be doo. Niŋ i bataata, i be dahaa la, wo le to Facebook faŋo, wolu faŋo be ite, i be a loŋ na ite mu wuloo le ti. Ite ka ɲiŋ nooma kuu doo le la. President Barrow maŋ beteyaa. A la supporterolu maŋ beteyaa. A la cabinet maŋ beteyaa. Mennu be a nooma, i maŋ beteyaa. Atolu ye a muta Gambiyanoolu ɲaamaata, Gambiyanoolu ɲaamaŋ maa, i be i faŋ buloo kono le. Gambiyan kiliŋ ne ɲaamaŋ maa, Gambiyanoolu be i faŋ buloo kono le. Nte mansa soto la, mansa meŋ ye a loŋ ko, mansa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke feŋ na feŋ ti, a maŋ ke feŋ keeraŋ ti. President Barrow faŋo le maŋ kuluu, ali ŋa wo fo, a la kuluubaliyaa m be a fo la jaŋ ne bii, puru Gambia bee ye a moyi. Because alitolu Gambia diŋolu, n te a fo la ko ŋa sumunaalaa rankallaa bayi buŋo kono le, ŋa naa buulaa soto, n ko moo te wo buulaa la kumoo fo la. I ye a loŋ ali ka nte push le. Ali ye page-olu yele, ali ka nte baa neŋ jee le, ali ka n push le. N duŋ nte nemu naŋ President Barrow neŋ. N ka a tooɲee neŋ, ka a tooɲee nice-iroo la, ka a tooɲee ka a nice-indi. Bari atolu be n push kaŋ ne, ali ka n baa neŋ page-o, ali ye a yele, First Lady la nataaloo bi jee, ali be n baa neŋ na, ali be kuma kuntaŋ, kuma kalantaŋolu fo la. Atolu be n push kaŋ ne, ŋa President Barrow, ŋa a koo jee ko naari naafuloo. He, Ya Binta Mankala Mandinka kaŋo le mu ɲiŋ ti, ŋa a koo jee ko naari naafuloo. Ali be n push kaŋ wo le kaŋ. Ali be n push kaŋ wo le kaŋ. NPP, itolu, i ye political party wo party je Gambia, NPP le dangerous ta a bee ti. I ye political party wo party je Gambia, NPP le dangerous ta a bee ti. I maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ keeraŋ ti. I te feŋ ne deliver noo la Gambiyanoolu ye, niŋ a maŋ ke siifataŋ fansoo ti, niŋ a maŋ ke ka konkoo dundi Gambia, ka haasidiyaa kenseŋo dundi Gambia. I be wo dammaa le la, NPP. Ka COVID-19 muta, ka a buloo Gambia kono, puru ka Gambia diŋo bee faa. Janniŋ 2021 be sii la, Gambia diŋo bee ye faa. Niŋ i ye a moyi political party fuuriŋo, wo mu NPP le ti. NPP ɲoŋ political party fuuriŋo, a maŋ soto Gambia kono. Gambiyanoo regret-ta meŋ ye a tinna Yaya Jammeh bondi, ka ɲiŋ moo fuuriŋo toolewo samba naŋ. UDP nkoolu le ye moolu so toolewo la. Coalitionoo le ye moolu so toolewo la. I nemu naŋ moo ke positionoo ti, i ɲanta a la educationoo ɲanta a jiibee la fo a faata le, fo a maŋ education noo faa or not. But education noo faa, i taata wo samba naŋ, i ye a samba naŋ, i ye a landi moolu ye la bankoo kaŋ. I maŋ a je a ka be a lafita, a ye power hungry le soto, a lafita stay la power to. Force wo kono, a be COVID-19 dii kaŋ Gambia diŋolu bee la. Europeanolu ko, moo bee ye i faŋ muta i noo to. Wolu le semboo warata, wolu le ka ite so. I ka taa i buloo laa, wolu le ka ite so. I ka i la minister kii wolu to, i ka diyaamu i ka ite so. Araaboolu the same thing. Hani Makka meŋ ye a loŋ ka Ala batu jee, i ko ɲinaŋ hijoo te soto la. Ite le mu jumaa ti meŋ ye a tinna ite la political party muta la, i diyaamu i ye a fo i ko, ali fata taa niŋ naa ma, janniŋ ali be bankoo bee so la kuuraŋo la. Niŋ i ye a je bii baŋ Gambia ka a fo ko haa, Gambia, ali masikoo weyaa, haa, moo bee niŋ COVID-19 be duŋ kaŋ, muŋ ne ye wo saabu? President Barrow niŋ a la political party niŋ a la cabinet, itolu le ye COVID-19 dundi Gambia kono. Itolu le ye COVID-19 dundi Gambia kono. Ali tolu si a fo moolu ye ko moo te diyaamu la President Barrow. Nte ye President Barrow gereŋ siita a ɲaato, ŋa a ɲaa jiibee, a ye n ɲaa jiibee. Ŋa a jiibee doroŋ ŋa a loŋ exactly ko ɲiŋ mu moo siifaa le ti. Ŋa wo loŋ. Kabiriŋ ŋa a loŋ pareeta, ŋa n na fudoolu muta. Ŋa i bee firiŋ one by one. Ŋa i landi kara dandaŋo la. N maŋ ɲaa kuma fayida, anduŋ moo te nte ɲaa kandi noo la fayida la. Nte niŋ toolee buka taa. Anduŋ hani toolee wuluu ɲoŋ ko n maŋ a soto. Because hani ŋa a soto faŋ, i be a samba la moo doolu le kaŋ, nte la buŋ daa la, i la tooleeyaa, i te naa a yari yarindi la wo to. Sako ŋa a je komeŋ Gambiya ye i faŋ duŋ moo meŋ bulu, wo mu saabutu kaɲaŋ kaɲaŋo le ti, saabutu kunaŋo. I ye wo le sindi ɲaato, i ko a ye ntolu lead. A be lead la, a bi taa miŋ? Toolewo maŋ sila loŋ, a maŋ sila soto. N ko ali lafita wo le la, ali ka nte baana, ali ka n threaten. N lafita ali ye meŋ bee fo, ali ye a ke. N lafita ali ye meŋ bee fo, ali ye a bee approve. Alitolu maŋ nte loŋ faŋ. Nte ka meŋ fo ali ye, fo ali ye wo le understand. Nte buka moo tooɲee. N buka bula moo nooma nonsense la. Bari niŋ i bulata n nooma fo i tambita i la limitoo la, n ka a yitandi i la jaŋ ne mu i la limitoo ti. I lafita meŋ na, n niŋ i be a jaakaarloo la. N niŋ i be a jaakaarloo la. So alitolu le moo ti meŋ be nte stop la, n kana diyaamu Gambia la kuwo la. Gambia be nooriŋ. Gambia be halakiriŋ. Sanjoo felente a be Gambia, jiyo hayina a be Gambia taa kaŋ. N maŋ wo fo. Ali ko ali be moolu disturb la, moolu ko ŋa mansa kendoo soto meŋ be Gambia dookuu la. Ŋa moolu bondi jee mennu ye a loŋ moo fuuriŋolu lemu. I maŋ feŋ intem Gambia puru ka a dookuu, bari ka Gambia gindi duuma, a ye taa kooma, i be wo dammaa. Ali ko moo te wo fo la. Muŋ ne ye a tinna n te a fo la? Janniŋ n be tu la jaŋ ko n ka ɲoo report le, because i ye a miira nuŋ ko niŋ i ye nte report nuŋ, niŋ nte seeta Gambia n be bataa la, wo le mu ɲiŋ reportoo bee kotoo ti. Ok? Wo niŋ i ye nte report, n be problemoo le soto la, wo le mu ɲiŋ reportoo bee kotoo ti. So why not i te a try la, ŋa n buloo deŋ ɲoo kaŋ, ŋa Gambia dadaa, meŋ be ke la better Gambia ti, meŋ be ke la Gambia betemaa ti, puru siniŋ sooma, ite niŋ nte hani tubaaboolu ye n bayi, n se seyi noo, n se n kuŋo tiliŋ dulaa soto. I la belief maŋ ɲaŋ na ke la Europe ti. I la belief ɲanta ke la Gambia le ti, because ite bota naŋ wo le to. Bari alitolu la belief maŋ ke Gambia ti, ali la belief mu Europe le ti. Wala, n be i report la le, n be ite report la le, n be i report la le. I ye nte report, nte ye a kalamuta le. Nte be wuluu la, koridaa looriŋo, nte ye wo le samba, tara looriŋ ɲaato, n be wuluu la. I ka kontoŋ siimaŋ daasamoo le ka domo jee. Ite ye nte report, a ka munta fo ali faata France. Ali nonsense moo kenseŋo. President Barrow, niŋ i be diyaamu la kafoo kono, kuluwo niŋ horomoo niŋ buuɲaa diyaamu a la. President Barrow, niŋ i be diyaamu la kafoo kono, i buka diyaamu kuluwo niŋ horomoo la. I maŋ buuɲaa soto, i maŋ horomoo soto. I taata Badewo le la Banjul kunuŋ ko. Suruwaa kewo ɲiŋ na baadee dulaa. Bari i ko, haa, ku gisut gaynde, dégguloo tuuri gaynde, loolu fen la, n banta iñaan la. Gambiyanoolu, il faut Gambia, mennu be mararoo ke la jee, ŋa wolu foloo kuluu foloo, i ye kuluwo soto, i ye diyaamoo kono, i la diyaamoo kono, i ye kuluwo soto jee. Because alifaa kumbandiŋo meŋ be ko ite, niŋ i ko ko Gambia la president wo le mu ite, Gambia bee dii ɲine la, ite ye i loo kafoo kono, Yaya Jammeh ye i loo kafoo kono, a ye Gambia bee neŋ, ŋa Yaya Jammeh makati bayi Gambia kono, ŋa a bondi jee, n ko ŋa bankoo dii itelu la, ite fanaŋ ye i loo Gambia kono, i ka Gambia bee neŋ, horomantayaa kono, aniŋ kuntayaa kono, i ko ntolu kana wo fo puru dali jumaa kamma? Suukuu farata niŋ Dimbondi, jumaa le ye wo je, Suukuu farata aniŋ Dimbondi, jumaa le ye wo je? President Barrow, ali batu ŋa ɲiŋ lampoo mala, because ŋa a miira n na jaŋ dibita le. President Barrow, n baa, duu ye diyaamu, ye diyaamu kuu la meŋ be Gambia nafaa la. I ka loo i ka a fo moolu ye ko, haa, fii, ku xam ne danga wax ne dégguloo tuuri gaynde, waaye ama ku wax ne musuma gis gaynde, waaye danga xam ne, ama danga dégg tuuri gaynde, bari boo waxee ne dégguma tuuri gaynde, waaye loolu fen la, waaye loolu iñaan la. Fo ŋa Mansali kuluu, ali ŋa i kuluu, n na Mansali maŋ kuluu. Ali m batu, m batu foloo. Ŋa wuluu. Ko ŋa wuluu. Ali sorry, ali sorry, ali sorry. Ali ŋa Mansali kuluu, n na Mansali maŋ kuluu. N na Mansalu, i maŋ kuluu, ali ŋa i kuluu. Because mansa meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a yitandi banku diŋolu la ko ali ɲanta kuluwo niŋ horomoo soto la ali la diyaamoolu kono. Niŋ mansa faŋ ka loo kenebaata ka kuluubaliyaa diyaamoo ke jee, a ka horomantayaa diyaamoo ke jee, aniŋ alifaa kumbandiŋolu meŋ ye a wuluu diŋo ti noo, wo mennu siyaata a ti, i si ke noo a kotoo ti, i si ke noo a bariŋ ti, a ye loo wolu kunna, a ye a daa faa nendiroo la, a ye a fo kumakaŋo kono. Wo ka banku diŋolu samba mintoo le? A ka banku diŋolu samba horomantayaa le kaŋ. Alitolu ɲaa be a je la mansa jumaa be loo la, a be horomantayaa diyaamoo muta la, a be bankoo bee kuŋo ke la horomantaŋo ti? Wo mansa maŋ soto. Niŋ m be diyaamu la, m be diyaamu la tooɲaa le kaŋ, niŋ m be diyaamu la, m be diyaamu la Ala niŋ kiilaa le kaŋ. Niŋ ntolu la peresidaŋo loota, a ye a daa faa nendiroo la, duniyaa be looriŋ, Gambia bee be looriŋ, a ka a daa faa nendiroo la, a ka a fo. Wo ka ntolu karandi muŋ ne la? Ate meŋ ye a loŋ ate le be ke la ntolu la role modeloo ti. Presidentship mu role modelship le ti. A maŋ ke komeŋ ko n ɲanta naa la n'importe quoi. Français le ka a fo meŋ na ko n'importe quoi. I ɲanta ka diyaamu n'importe quoi la. No. I be diyaamu la discipline. I la diyaamoo ɲanta wo le soto la. Niŋ i be diyaamu la, i la diyaamoo a ɲanta discipline soto la le. I faŋo niŋ i be finti la i la buŋo kono, i niŋ discipline niŋ moral ɲanta finti la hadamadiŋolu kaŋ i ka taa mennu waliŋ. I la suu kono character, i la suu kono dendikoo, i la everything, a bondi i ye a landi, i ye a loŋ ko n ka banku diŋolu le waliŋ, nte le ɲanta ke la moo ti, m be kuluu niŋ samba la na, because niŋ nte kuluuta doroŋ, bankoo moo bee be kuluu la, i bee be horomoo soto la le. Bari niŋ nte ye kuluubaliyaa yitandi, bankoo moo bee be kuluubaliyaa la le. Ntolu maŋ ke tubaabu ti, ntolu mu moo fiŋo le ti. Ntolu ye a loŋ horomoo niŋ buuɲaa, ŋa wo le tara. President Barrow, horomoo niŋ buuɲaa, wo le ye ite samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite ye a loŋ ne. Niŋ i ye a je ite faŋo siita ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye ntolu mara, horomoo niŋ buuɲaa, wo le ye ite sii jee. Because of i ye i dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye ke president ti diiloo le kono, diiloo. I siita through deal le la. Wo diiloo jumaa le ye a set up i ye? Aji Yam Secka le deal ɲiŋ set up. A ye i samba. A ko ate ye ite le endorse. A diyaamuta paariŋolu bee ye. I ye a muta a buloo kono. Moolu meŋ ye a loŋ i karanta i ti, i fahamuta i ti, i kununta i ti, i lonta i ti, i taamata i ti. I ye wolu bee push. I ye ite samba naŋ, i ye i dundi. Bari i maŋ understanding soto ko ite la five common sense o bee maŋ tara taa kaŋ. Three o bee kaputa le, only two le be i buloo kono, i la device olu bee meŋ be i baloo kono. Just two wo dammaa le te stay jee, three o bee kaputa le. Three o bee tiɲaata le. I la five common sense ɲiŋ, i la braino, a bee tiɲaata le. Luuloo meŋ be jee a tiɲaata le. Fula dammaa tuta jee, saboo bee taata a la haajoo la. I maŋ a je wo Aji Yam Secka ye malundiroo foloo ate la. I ye a loŋ muŋ ne keta Gambia, ali ŋa tooɲaa fo. Hakoo le bota Aji Yam Secka ɲolu to. Because moolu, ali moolu bula mennu ye a deserve, i ye a ɲini semboo la. Moolu meŋ be ali kooma, i ye a jiibee meŋ diyaata i ye, i ye a choose, i ye wo samba. Ali kana favourness ke. Ali fele ali ɲiŋ moo barakantaŋo, moo fuuriŋo muta, ali ye a favour jaŋ. A felenti bii a keta moo bee la enemy ti. A keta moo bee la enemy ti. Muŋ na a maŋ caw, a maŋ liparoo start Aji Yam Secka la? A ye a start wo le first la. Coalition o naata, coalition o kabiriŋ wo fanaŋ naata, wolu fanaŋ maŋ korosiri ke, wolu fanaŋ ko haa, baa UDP le ye a samba naŋ. Ali ŋa a londi. I ye a londi. I niŋ ɲiŋ be ɲiŋ bankoo yaayi la, bari niŋ ɲiŋ be diyaamu la, a be kuu wo kuu ke la, i buka i lamoyi a la, i buka a jiibee. Niŋ wo nte nuŋ, janniŋ kuwolu be feŋke la, i ɲanta ka naa le doroŋ, i ye ate cakuti jee, i doo sindaanoo to, i ko ko, haa, problème ti jee, baayi ŋa a korosi le, ŋa a jiibee ɲaa, ŋa ate titaanoo, wo le ŋa ate bondi. Because a buka haaɲi moolu ɲaa. I si planoo set le, i ye a yitandi ko ɲiŋ buka haaɲi kafoo ɲaa ka diyaamu. I batu i ye moo samba naŋ meŋ confident ta, meŋ ye a loŋ a si diyaamu noo kafoo ye. I maŋ wo planoo bee ke noo, i ye ɲiŋ tu jee. Ɲiŋ felenti bii a ye Gambia bee mess up ndi. A ye Gambia bee le mess up ndi. I taata daa wo daa dulaa bee be mess up riŋ. Biriŋ business o la karoo la, feŋ wo feŋ a bee be dundi ɲoo kono. Moo buka a la kumoo moyi. Moo buka i lamoyi a la. Moo maŋ lafi a la. Moolu bataata le, konkoo le be moolu la, jaahaloo le be moolu la. Because i ye a loŋ ko ɲiŋ nte mansa ti. Ite fanaŋ niŋ i ɲaa ye mansa je, niŋ i ɲaa loota a kaŋ, i ka a loŋ ko dega, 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 ɲiŋ ne mansa ti. Yaya Jammeh niŋ a la moo faa bee, a niŋ a la kuwo bee. Kabiriŋ ntolu Gambiyanoolu moo morondi i ye a jiibee, i ka a loŋ ko, dega, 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 Yaya Jammeh mu mansa le ti de. Tooɲaa, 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 Yaya Jammeh mu mansa le ti. Bari jumaa le ka a fo noo tooɲaa, tooɲaa, Adama Barrow mu mansa le ti? A moo maŋ soto. A moo maŋ soto. Mansa meŋ ye a loŋ a te a ke noo la a faŋ ye, a te a fo noo la a faŋ ye, a te a naafee noo la a faŋ ye. A jiibee doroŋ. A ye n disgrace ɲaameŋ hani kunuŋ faŋ, kabiriŋ i ye speak dii a la nuŋ, saŋa dulaa to kunuŋ ko nuŋ, a ye meŋ laa moolu kaŋ. I ka a munta ko, i ye grade 6 dindiŋo samba naŋ, i ka a ko paper read moolu ɲaato. Baa, hani meŋ dindiŋo meŋ ye a loŋ a fasta le, a kuŋo tariyaata, wo te karaŋ na reading ke la wo ɲaama faŋ. Hani English faŋo a te a speak la wo ɲaama. A ye tu, niŋ a be English speak la, a ye tu kooma la, a ye tu ɲaato, a ye tu jiijaa la kooma, a ye tu jiijaa la ɲaato. Atolu ko ŋa wo endorse, ŋa a promote, puru a ye Gambia samba. When m be ɲiŋ promote la muŋ ne la, puru a ye Gambia samba. Kori ɲiŋ ye a deserve puru ka tu Gambia? Kabiriŋ muŋ tuma, sanji 4, sanji 5 ɲaŋ ka bula wo le kono. Hani kabiriŋ ɲiŋ buka good English fo naa fayi. Hani kabiriŋ niŋ i ye paper safee i ye a samba naŋ, i ka a read, hani kabiriŋ ɲiŋ buka paper read noo a fayi. Ali ko ŋa wo endorse, m be a samba la miŋ? M be a landi la miŋ too le? M be a landi la miŋ too le? Ali ɲanta ka ali faŋ ɲininkaa wo le la. Niŋ ali ko ŋa n daa Adama Barrow keloo la, ali 2021 ŋa mansa faliŋ, niŋ ŋa mansa kendoo soto, meŋ ye a loŋ ko niŋ a fintita a be a samba la naŋ Gambiyanoolu ye, niŋ a bi taa, niŋ a bi taa, niŋ a mina, niŋ a mina. Niŋ ŋa wo dundi, n si naa fata Adama Barrow. Bari ɲiŋ a te a samba la, niŋ a mina, niŋ a ti naa, a buka feŋ samba naŋ. A la jikidaa mu jumaa le ti? A la minisitaalu meŋ be a bulu jee. Tangara. Tangara le, Baye Tambadou wo. Pa Tambadou wo. Kabiriŋ wo ye a jiibee, wo ye a koo dii a la le. Saayiŋ a la jikidaa mu Tangara le ti puru wo ye a maakoyi. Puru wo ye a maakoyi. A la jikidaa mu wo le ti. Baawo First Lady, wo ka ate smart le. Wo duŋ First Lady maŋ smart feŋ wo feŋ na, niŋ a maŋ ke kuruyaa ti, aniŋ moo attaquoo, aniŋ moo sukusukoo duuma, ali a sukusuku duuma. First Lady niŋ i la moolu meŋ, ali ye ali la plan foloolu meŋ set up teŋ, ali ye ɲiŋ planoolu meŋ siti teŋ, ali ka nte la normal, ali wo planoo firiŋ fo plan doo. Niŋ Gambia mansakundaa jarita ite niŋ i kee, ali ye ali niyo laa puru ka sii Gambia kono. Ali be a loŋ na ko Europe fanaŋ jarita ntolu ye ne ŋa n niyo laa ŋa tu Europe kono, woto meŋ ye a loŋ ko jii buka bori, niŋ samaa keta a bee le ka taa. Nduŋ Gambia duŋ samaa, sambi a be i ɲuna koridaa la, a niŋ a bee taa. N ko, n lafita banku dookuulaalu la. N lafita moolu la meŋ be bankoo dookuu la. N lafita moolu la meŋ be Gambiyanoolu ke la kiliŋo ti. N lafita moolu la meŋ be soobeeyaa duŋ na Gambiyanoolu kuŋo kono. N lafita moolu la meŋ ye a loŋ ko a be n na brothersolu, n na sistersolu, a be hamoo dii la i la i ye bo siiriŋ boppi kooɲoolu to taari, i ye bo siiriŋ boppi kooɲoolu to, i ye aim soto. Bari alitolu moo fuli siriŋolu meŋ ye a loŋ ko, alitolu ye a miira Gambiyanoolu, niŋ ali wulita Gambiyanoolu ye wuli, niŋ ali be sii la Gambiyanoolu ye sii, niŋ ali be bori la Gambiyanoolu ye bori. Niŋ ite la motoo be kuma la, a be tambi la, moolu niŋ boroo, i minaa i be looriŋ, i be bori la i siŋo la. Wo Gambian siifaa bi jee le. Nte te bori la ite First Lady, nte bori la i niŋ fo ama, nte bori la i niŋ President Barrow nooma n siŋo la. Ate be motoo kono, nte be bori la n siŋo la. Taroo be jii la, taroo be jaa la. Wo Gambia diŋolu bi jee, ali te wolu nooma, i te a bori ali nooma. Alitolu maŋ a deserve faŋ puru ŋa wo supportoo meŋ faŋo ke ali la, ŋa regret le. Moo buka a fo kuwo la, ŋa regret le. Bari nte ŋa support meŋ faŋo ke alitolu la, ŋa regret le. Hani 5 years idea meŋ ŋa a samba naŋ, fo bii ali be jee, 5 years ali be jee, ŋa regret le. Anduŋ, n na second topicoo be ke la meŋ ti wo lemu Gambia diŋolu, Gambia kanuntewolu, mennu lafita Gambia la, mennu ye Gambia je, n be wolu la de, mennu ye Gambia je, mennu lafita Gambia la. Political party, meŋ ye a loŋ a maŋ ke political party ti. Bari, i lafita i faŋo la, i lafita Gambia la. I lafita i faŋo la, i lafita Gambia la, i lafita i la soomoo la. Ali ŋa bee ye loo n siŋo la, ŋa Gambia kele, Gambia ye bo. Because i ko, Seedy Njie, i be wo le ke la IEC la chairmanoo ti or something like that, m maŋ a loŋ. But a si ke noo rumors ti le, a maŋ ke 100% ti fanaŋ. A si ke noo rumors ti le, a si ke noo baliyaa ke rumors ti le fanaŋ. Bari n na understanding to, kabiriŋ n be NPP, kabiriŋ n be NPP, ŋa decide le, ŋa a landi le ko, janniŋ 2021 karte fo be sii la, IEC m be a try la le, because Mamat Alieu Njie, a la retire waatoo maŋ jamfa foloo, a ɲanta pensionoo soto la, ka a la pension soto ka bo IEC. Bari n na plan mu ɲiŋ ne ti, wo tumoo m be NPP. N na plan ne mu ɲiŋ ti ko, ka IEC bee muta, Ala la ko bo, n maŋ pronounce ko, ali si a loŋ ko, neŋo la ɲaa le mu wo ti fanaŋ. I lafita le ka IEC bee muta, ka set up kuu, ka mennu ye a loŋ i loyalta Barrow ye. N ka meŋ fo, m maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Either you believe it or not, i la problemoo le mu, bari meŋ fota n kuŋo kaŋ, n ka wo le fo teŋ. Because nte meŋ maŋ fo n kuŋo kaŋ jee, wo maŋ i nafaa. Anduŋ n ye meŋ set up, kuu le mu ɲiŋ ti ŋa meŋ, nte niŋ itolu bee ŋa meŋ set up, wo le mu n bee la ŋaniyoo ti puru wo ye soto. Ŋa IEC set up, ama, i ye a set up le ko, ka IEC chairmanoo niŋ a retireata, a bota jee saayiŋ, moolu moorondiŋ be tara la IEC koto, i bee ɲanta tara la loyalriŋ President Barrow la government ye. Niŋ i maŋ tara loyalriŋ President Barrow la government ye, i maŋ ɲaŋ na dookuwo soto la IEC kono. So, ɲiŋ ne mu i la miirayaa ti nuŋ, kabiriŋ n be ɲiŋ jee. Anduŋ ɲiŋ ne be fo kaŋ, ɲiŋ ne be set up kaŋ. Because of muŋ ne keta 2021, a be a tara Mamadou Alieu Njie a be retire la because a keebaayaata le, a la pension waatoo siita le. So, ali si ali hakkiloo bula jee ko, maybe rumors lem fenke taa ti, Seydou Njie taa ti teŋ foloo. But Mamadou Alieu Njie, wo la taa be ke la le. Anduŋ niŋ a bi taa, President Barrow be moo le ɲiniŋ na meŋ bi naa sii la jee, meŋ ye a loŋ ko i be karte kesoolu nakasudundiŋolu la, i be gameolu hijack la le, i be gameolu duŋ na ɲoo kono le. Anduŋ moo bee ɲanta beliefoo soto la ɲiŋ na le. So, mennu bee ka keloo ke ka a fo Seydou Njie maŋ ɲaŋ na taa la jee, a maŋ ɲaŋ na taa la jee, i be boloo le kaŋ. Because wolu suspectta kuu le la, anduŋ i ye kuu le seeree nuŋ wo la, kuu le sunkanta la, wo le maŋ dii i ye, wo le ye a tinna i be wo fo kaŋ. Bituŋ fo a be ke la Seydou Njie ti, fo a be ke la Seydou Njie tana ti baŋ? Bari ɲiŋ teemanto niŋ Mamadou Alieu Njie retireata jee luŋ meŋ na, niŋ i be moo wo moo dundi la jee, wolu bee be 100% loyalty le soto la Barrow ye. Because niŋ a tara Barrow le be jee set up la, ate le be a faŋ sumoo ɲiŋ na a be a ke la jee. Wallahi n ka meŋ fo, niŋ n ko astafurlah, a kana ɲaa yitandi kiilaa Mamadou la. N ŋa ɲiŋ fo le, anduŋ ɲiŋ ne be n na miirayaa niŋ n na intentionoo kono nuŋ. Moo wo moo be ke la jee, a ɲanta loyal la Barrow ye. So, Seydou Njie wo maamere wo be ke la jee, niŋ ke coocoo siyaata, a si ke noo te wo ke la jee, bari i be moo soto la i be meŋ ke la jee. Koni n bee si n hakkiloo tu ɲinaŋ karte fayoo to. N ɲanta ka n niyo laa karte fayoo ɲiŋ na le, wata n daa turoo be bo kaŋ. Haa, n ɲanta ka n niyo laa karte fayoo la Gambia kaŋ. Ka a loŋ ko ɲiŋ Gambia bankoo Barrow suulata a la ɲaa wo ɲaa, ntolu le suulata a la Barrow ti. Because Barrow, n ɲanta meŋ understand na, n ɲanta meŋ loŋ na, Barrow la dendikoo ntolu le ka a saŋ a ye. Barrow ka esansoo meŋ ke motoo kono ntolu le ka a dii a la. Barrow motoo meŋ a ka a borindi ntolu le ka a dii a la. Barrow la kuraŋ biiloo ntolu le ka a joo a ye. Barrow la jii biiloo ntolu le ka a joo a la. Barrow la tax ntolu le ka a joo a ye. Barrow diŋolu ntolu le ka i la school fees joo. Barrow diŋo meŋ be America ntolu le ka a la school fees joo, ntolu le ka a la lonki dii a la, a diŋolu bee la lonki dii a la. A musuɲolu ntolu le ka i joo, ntolu le ka i feto fata, ntolu le ka i daaɲini. Barrow la family membersolu, a la sistersolu, moo bee pick-upoo le be i bulu, policeolu le be i bulu, mennu ka i guide, wo policeolu ntolu le ka i joo. N ɲanta ka ɲiŋ ne loŋ. Ok? So wo Barrow, niŋ wo le mu ŋa leecoo tica a ye, tica meŋ ye a loŋ ko, puru ka leecoo le, puru a ye bankoo samba noo. Hani kuu ti jee, niŋ a finta bankoo ye banta la, a si diyaamu noo fit enough, a si kuulu samba noo naŋ, a si kuma fo noo jee, meŋ be Gambia interest la, a be ate Barrow interest. Niŋ Barrow buka wo ke noo, Barrow ko 2021, a ye dee wo, a ye a niyo laa. Sako ntolu Gambianolu meŋ ye a loŋ ko n taa le mu n na Gambia ti. N ɲaa ye Gambia je, a be duŋ kaŋ dinkoo kono, a be ɲuu kaŋ. Fo ntolu te wo bondi noo la baŋ? Fo ntolu te wo bondi noo la baŋ? A ye n cause anything na ali ŋa a ke. A ye n cause anything na ali ŋa a ke, n kana keeyaa feŋo ferendi n na. N kana a fo ko moolu ka nendiroo meŋ ke. Anduŋ ali si a loŋ ko Gambia, political party dantaŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko itolu le si n maakoyi noo ye n bondi ɲiŋ nonsense o kono. Wo le UDP ti, Mama Kandeh, APRC. Wo dammaa si ntolu bondi noo ɲiŋ nonsense o kono. Niŋ APRC confident i faŋ na ko 2021 election o, i si bankoo soto noo le again, i maŋ lafi niŋ moo ye coalition o ke. O niŋ Yaya Jammeh laata a faŋ na ko, APRC diŋolu ye ko, ali sii, ali kana soŋ niŋ moo ye coalition o form, APRC mansakundaa si muru noo naŋ ne. Niŋ UDP laata i faŋ na ko, 2021, n be dee wo la, UDP mansakundaa ye soto noo. GDC the same thing. UDP mansakundaa be soto la. I niŋ moo laata ɲoo kaŋ, i niŋ moo maŋ laa ɲoo kaŋ, mansakundaa be soto la. APRC ye ɲiŋ muta i la mentality kono ko, APRC mansakundaa be soto la. I ye a loŋ ko, moolu meŋ bota Barrow, UDP, wolu le taata Barrow, ntolu APRC nkoolu maŋ ɲaŋ na ka kafu la Barrow ma. Because ntolu le karanta Barrow ti. Ntolu le majority soto Barrow ti. APRC mansakundaa si soto noo naŋ. Bari niŋ APRC ye a baŋ, i ka boroso Barrow nooma. Kono i be a loŋ na APRC tooɲaa tooɲaa suruwaa ka meŋ ne kono ɲaa kaŋ ŋen fayida loolu. Alitolu karanta Barrow ti. Alitolu le mansakundaa noo Barrow ti. Alitolu le mansakundaa loŋ Barrow ti. Alitolu le si dookuwo ke noo Barrow ti. Nte ye a loŋ ne ko APRC mansakundaa niŋ a naata next time, i ye mistake meŋ bee 2020, ama, 22 years, i te soŋ na ka wo mistake o repeat kotenke. Because hani TRRC faŋo dammaa, wo keta APRC ye disgrace le ti, anduŋ a keta i ye maloo le ti, anduŋ maa meŋ si moo soto, i be meŋ bulandi la wo maloo to kotenke. Kono muŋ ne be jari la itolu ye? Itolu be layinoo kaŋ, i be waiting layinoo kaŋ puru ka ke mansa ti, next government soto noo. Itolu ko kate i niŋ ɲiŋ foolish president meŋ ye a loŋ ko londi te a kuŋo kono, fahaamu te a kuŋo kono. I ko kate i niŋ wo ka coalition form. Nte de niŋ i ye a ke daa wo daa, m be a loŋ na APRC le be leading ke la. Bari Barrow la leading koto, kon naa xam ne APRC ɲaaka ŋen fayda lool. Ɲaaka ŋen fayda lool. Because Barrow maŋ ke feŋ ti, feŋ na feŋ ti. Anduŋ nte ye a loŋ ko Jammeh Musa, Babili Mansa, wo te soŋ na alitolu APRC nkoolu le bula Barrow nooma. Because Barrow be kuma wo kuma fo la, a ka alitolu neenee le. Niŋ Barrow ye semboo soto, Barrow si Yaya Jammeh invite noo a ye naa. Barrow si a fo Yaya Jammeh, hey, bo naŋ, bo naŋ, bo naŋ wo temanto ye naa. A si a yitandi duniyaa le ko nte faŋo, a ye plane-o ke a kaŋ a nooma. A ye a samba naŋ, a ye a sindi, a si a fo a ye ko, taa Kanilai. Taa Kanilai ye sii jee. Wo tumoo le m be a loŋ na Barrow ka meŋ bee fo a be a to le. Bari Barrow ka meŋ fo a te a to. APRC nkoolu, fo ali ye kuu kiliŋ ne fahaamu jaŋ. Barrow mu jamfaa moo le ti. Jamfaa moo le mu Barrow ti. Barrow te kuu ke noo la ali ye. Niŋ ali niŋ a dunta ɲoo kono, a be ali jamfaa la ko a ye UDP jamfaa ɲaameŋ. A be ali jamfaa la ko a ye coalition-o jamfaa ɲaameŋ. Ali la coalition-o a te jamfaa la, anduŋ a te siyo soto la, anduŋ a te siimaayaa la. APRC, ali be waiting list-o le to puru ka ke government ti Gambia kono kotenke, ka another government build naŋ Gambia kotenke. Ali wo batu, niŋ wo naata, ali ye wo ke. Like UDP be ɲaameŋ, like Mama Kandeh be ɲaameŋ, GDC. Because Doi wo ye a loŋ ne ko Doi, Halifa Sallah Doi, wo ye a loŋ ne ko a nene te ke la mansa ti Gambia kono. Ground-o te a kooma faŋ. A maŋ wo moo soto. A la background-o jiibee. Doi la, Doi, Halifa Sallah Doi, a la support base jiibee. Moo te a kooma meŋ ye a support. Wo le ye a tinna ntolu buka wo fo. Bari hani a tara ali taata politique la field-o kono ɲaŋ, ali dunta jee ali ye a jiibee. Political party mennu ye a loŋ ko i loota le puru ka kodoo ɲini, puru ka a make noo ɲaameŋ, wo ye palaasoo soto government kono. Wolu bi jee le, Doi be country wo political party le kono, fenke, Amadou Ba be wo le kono, Henry Gomez be wo le kono, Mai Fatty be wo le kono. Fo niŋ i jointa another political party kaŋ. Bari itolu faŋo la political party, wo te konkoo bo la i la sako miŋ doo, sako si a bo moo doo la. So political party saba, wo le be Gambia mennu ye a loŋ ko itolu le si ɲiŋ bataa bo moo kaŋ, UDP, APRC, GDC. Kono ali Ala muta, ali ye Gambia je. Ali kana GDC la interest je. Ali kana UDP la interest je. Ali kana APRC la interest je. Ali Gambia la interest je. Wo le ntolu bee deemaa. Adama Barrow wo niŋ a la political party, wolu nte. Wolu be i la last minute-o deewoo le kaŋ, wo le ye a tinna n ko NPP, ali ali la last minute deewoo ke, niŋ ali pareeta, ali ye ali la koridaa bee loo, moo wo moo ye a loŋ ko ɲiŋ last 1 year, 6 months meŋ tuta jee, deewoo be koridaa meŋ loo la, niŋ i ye a noo, i ye mansonoo loo, niŋ i ye a noo, i ye satoo loo, satoo, i ye satoo loŋ ne. I ye taa, i ye saatee muumee saŋ, i ye a bee ke koridaa na problem ti jee. Bari 2021, alitolu bi taa le. 2021 niŋ a bota a la, m be duŋ kaŋ banta la, ali dafatoo le start, ye funkuloo start, aniŋ noo. Ali after aniŋ booyooriŋ duŋo duŋ. Ali ye a start. Ali APRC nkoolu ɲininkaa, wolu meŋ bota power to. Ali i ɲininkaa. Ali i ɲininkaa, ali Fabakary Tombong Jatta ɲolu ɲininkaa. Aniŋ moo doo, aniŋ moo doo, mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa, i tarata nuŋ a kono le. Please, ali page-o like, ali a share. Please, ali page-o like, ali a share. Ali a like, ali a share. Ali a like, ali a share. Ali ali la friend-olu invite. Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Rambo ɲolu, ali i ɲininkaa. Wo tumoo wolu meŋ ye a loŋ ko moo te kodi tiiyaa la i ye i sii, moo te paroo noo la i ye i sii, moo te noosoo noo la i ye i sii Gambia kono. Ali i ɲininkaa bii muŋ ne be i daa le. Haftaanoo meŋ kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo i ye i sawoo mbasaɲoolu niŋ jesineroolu niŋ gaɲilaalu. Bii i la musoolu faŋolu ye i paasi le, fo i bee mbooyoota. Bari NPP, kuu be ke la alitolu la. Kuu be ke la alitolu la. Adama Barrow, ite wo niŋ i ye a noo, i ye a loŋ. Ite wo, i bota, i ɲaadaa bota ɲaameŋ, i ɲaadaa ka munta ko niŋ i ye boota taa, i ye a bii firijoo kono, i ye a maamoo wo ɲaadaa la, a ka ke wo ti, i ɲaadaa. Wo be muru la, ite ɲaadaa be tambi la wo ti, ite ɲaadaa be taa la ɲaadaa doo le la. I la wo tooleeyaa, niŋ i be siiriŋ i ye a ke teŋ. I ka a munta meŋ lafita faa la. Wo tooleeyaa, wo bee be, kunoo be sele la. I la tooleeyaa, kunoo be sele la le. Kunoo be sele la le. Ntolu te Gambia bula la alitolu bulu, ali ye Gambia tiɲaa. No medication. Doctor te m bulu. So janniŋ ite be a fo la ntolu la moolu ye mask wear, muŋ ne ye a tinna i te a fo la ko ali rally bula? Ali meeting-olu bula. Ali meeting-olu bula, ali bo taa la meeting dulaa to, ali moo bee sabati a la suwolu kono. Necessary things, ali finti wo la m bee doo kono, ali taa wo ke. Niŋ a bota wo to, ali ye duŋ ali la suwolu kono, ali ye ali faŋ defend. Ali ye ali faŋ defend. Bari i te wo ke la, ite ka a fo ko haa, ali taa mask saŋ. Already COVID-19 dunta bankoo la, fo a ye bankoo kuluŋ. Gambia tuta. Jumaa le be a respect la? Adama Barrow faŋo ye taa mask wear. Adama Barrow meeting-o bula. I la political party ye meeting-o bula. Gambianolu si mask wear. I si meeting-o bula, i si party bula. Ɲiŋ mu nonsense-o le ti. I ye moolu la baalu soroŋ, i ye hoteloolu soroŋ, i ye dulaalu soroŋ, fo i pareeta le. The end of the day, i la political party bee, i be rotate la, i be meeting-o ke la dulaa bee to taariŋ. Ite ko ka naa a fo Gambianolu ye, haa, ali taa ali ye mask wear. M be mask wear la puru dalii jumaa kamma la? Maimuna Sise Dabo, because moo doolu ye a munta Maimuna Sise Dabo important, bari nte ye a maŋ important. Because first of all, bii, a ye audio meŋ ye a loŋ ko i ye a bula ɲiŋ waati bee kono, moo doolu bi jee i be kamfaa la, i be sonka la. A ka a fo meŋ na ko haa, UDP nkoolu ko, ŋa muru UDP, i la next flag bearer be ke la nte le ti. Maimuna Sise Dabo, n ko nte ye a meŋ niŋ ate siyo banta, ate ye a meŋ moo bee siyo le banta. Ite maŋ karaŋ, ite danta grade 4, primary 4, ite danta wo le to. Sii kese bandiŋ jumaa le ye wo saabutu kese kunaŋ diyaamoo fo ite ye ko, ite ye ko i be ite ke la UDP la flag bearer ti. Flag bearer niŋ i ye wo moyi daa wo daa, wo le ɲanta ka fight ke ntolu ye puru ka presidentship soto, UDP nkoolu ye ite ke wo ti. I ye a loŋ ite ye i faŋ landi daameŋ to, ite ye i la suwolu siti meŋ kono, ite ye i la suwolu siti daameŋ to, ite ɲanta i la suwolu bondi la wo to le de. I ye i la suwolu siti daameŋ to, ite ɲanta i la suwolu bondi la wo to le. Because ite ka i faŋ important ɲaameŋ, ite maŋ wo important, ite maŋ wo le soto. Ite maŋ wo important, ite maŋ wo le soto. Ite maŋ kutu teyi America, ite be kutoo le teyi la Gambia. Ite maŋ hani America faŋo, English meŋ i taata America, hani good English, i maŋ a noo ka a fo faŋ. Jumaa le be a la flag bearer yaa sika la, a be a dii la ite la? Jumaa le be flag bearer yaa sika la, a be a dii la ite Maimuna Sise Dabo la? Ite ye a meŋ stupid ta ɲaameŋ, foolish ta ɲaameŋ, i lookaliyaata ɲaameŋ, kunimbaliyaata ɲaameŋ, Gambia diŋolu bee be kunimbaliyaariŋ wo le ɲaama. Ite local champion, international localo. Moo meseŋo, wuloo, naafikoo, i ye a je Facebook daa, a maŋ First Lady daa wo daa, a daa be coko coko la ko kunoo. Wuli ye a fo la ko ɲaa kiliŋ tambilaa. Ite ka a fo ko i be flag bearer dii la ite la. Jumaa le be a la flag bearer dii la ite la? Wax bu dofut. Waaye, xam nga wax, su waa ko wax bu dofee, noppa yi ko déglu duñ dof. Niŋ kumoo ɲaabuti kesoo maata, tuloo meŋ be kumoo lamoyi la, wo kumoo ɲaa kesoo maŋ ɲaŋ na maa la. Tuloo ɲaa kesoo maŋ ɲaŋ na maa la. Maimuna Dabo, yow foo teg sa boppa? Maimuna Dabo, yow jànguloo, jonguloo. Yow jànguloo, jonguloo. Yow nga ne yow, ñu ne dañ maa promise, ma dellu UDP, dañ maa jox flag bearer. Yow foo jànga, foo jonga ba jox la flag bearer? Koo nax, sa boppa ngay nax, du nit ñi. Yow ñàkk nga fayda, ñàkk nga fayda, ñàkk nga fayda, ñàkk nga kersa. Sa ñàkk fayda, ñàkk kersa boobu noonu Nga bàyyindeeku ba America dem toogi Gambie. Dem tooga Gambie, defuloo fa dara lu dul tamambaalu, eka ak wàcca. Ite ye a meŋ fo Gambian diŋo, ite mu nonsense moo ti ɲaameŋ. Yow danga foog ne ni nga nekkee niti nonsense, noonu la Gambian yi nekk niti nonsense. Ba jox la flag bearer, flag bearer foo ko dégg rek, dangaa contester presidency bi. Yow Gambia dañ ñàkk fayda, ñàkk fayda ba yow ñu def la flag bearer pour nga ñëw nekk président si Gambia. Yow foo jàngee? Foo jàngee, Maimouna Darboe? Foo jàngee? Foo jàngee ba gaay jox la flag bearer yow? Yabuloo ñu yow. Yabuloo ñu. Waaye dëgg-dëgg Gambia ni gis naa nit ñu xam ne important. Ay waay, Suruwaa kaŋo ɲiŋ ali m maakoyi. Important, i maŋ important fo i ka i faŋ importandi. Wo le ye n kamfaa moo doolu la kuwo to. Ite maŋ important, ite ko ka i faŋ importandi, ite ye i faŋ landi mintoo le? Maimouna Darboe, ye i faŋ landi mintoo le? Foo teg sa boppa? Yow foo toog, foo toj, foo toj? Hey, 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 hey. Stop it. Ha. Maimouna Darboe, ite maŋ i la futuwo mara noo sako Gambia. I la futuwo, i la futuwo, i la futuwo, i la futuu buŋo meŋ kono. Ite maŋ wo mara noo sako moo si Gambia dii ite la ko ite ye taa Gambia mara. Taa sii futuwo kono, i ye futuwo mara foloo, niŋ i ye futuwo noo. Boo demee ba toog sa biir sëy néeg bi, nga mun sa sëy, mun a koo mara. Suruwaalu ko di, hee, kana ke TikTok ti de, mun a koo mara. Kana TikTok de. I ye i la futuwo mara noo, niŋ i ye i la futuwo mara noo, niŋ i pareeta, n si naa Gambia dii la, i ye Gambia mara. Maimouna Ceesay Darboe, maa ko wax, ma ne, nga dem toppatoo si sa sëy. Nga mun sa sëy. Ñu ñëw jox la Gambie pour nga mun a koo yóbbu. Waaw. Jigéen bu mun a sëyam, mun si biir këram, kooku la ñoo jox Gambie, mu nekk président foofu noonu. O ñu jox ko flag bearer, mu nekk flag bearer. Yow woo munuloo toog sa biir néegi sëy bi. Yow ñu jox la suñ flag bearer bi, ñu ne lan, yow yaa ñoo jàppale ñu Gambia. Hee? Bari mbaama kookoo, bari moo le ka a faŋ importandi. Moo le ka a faŋ importandi, ite maŋ wo important soto. I ye a loŋ nte la ɲiŋ peejoo, wo ka ali buudaalu le tee, tajak. Nte la peejoo, niŋ ali ye n je n naata n dunta, ali buudaalu le ka tee. I ka NPP fara musundiŋolu je le, i ka i ɲaatiliŋ ɲoo la, i juwolu ka fara. I ka taa, i bee ka kuwa, i ka mitiŋo kumandi, i ka taa, i ka i ɲaatiliŋ Facebook le, i ka report Facebook o to. I ka report Facebook. I ka report Facebook pour Facebook ye n na peejoo jindi. I ka report le. Honest Mohammed, i ka report le. Wo le ye a tinna jamaa jamaa ali ka a je niŋ n be video la, n buka title ke n na video la. Daliiloo le be a la meŋ ye a tinna n buka title ke n na video la. N be title ke la n na video la doroŋ sap, i niŋ poro bee ka taa report le. Hey, Barrow niŋ a la moolu, ali maŋ ke feŋ buudiŋ ti, ali maŋ ke feŋ keeraŋ ti. Alitolu karambali, karambali. I ye a loŋ Gambia saayiŋ mu le karambali mansakundaa le sotota jee. Ite Maimouna Ceesay Darboe, ite ɲoo lookaloo, Barrow mu lookaloo ti, ite mu lookaloo, First Lady mu lookaloo ti. Alitolu lookali dammaalu, alitolu le si fureneyaa noo, alitolu le buudiŋ dammaalu, alitolu le si fureneyaa noo. Wo le ye a tinna ite ko ka muŋ ne, i ko be nte wo kay, nte hani Hillary Clinton faŋo, wo maŋ mansayaa soto America, sako nte. Hey, Gambiyanoolu le maŋ wolu faŋ ne, maŋ i faŋ kanu. Niŋ Gambiyanoolu laata i faŋ ne, i ye i faŋ kanu nuŋ, i ɲanta a loŋ na ite nte feŋ keeraŋ ti. I ɲanta a loŋ na ite fuwaareyaa le, ite sii Gambia, fuwaareyaa le bayi America. A ye i sii Gambia, First Lady la falintoo, a ka wo le dii ite la. I ka wo falintoolu, ite ka wolu le coob. First Lady la falintoolu, ite be siiriŋ wolu le la pour ka a coob. Ite maŋ kutoo tee noo America. America meŋ ye a loŋ ko musoolu meŋ bee be America, i ye fansuŋ koridaalu le soto, i ye i bili, i ye i loo. Niŋ i taata, i seeta suwo kono, i ka jiyo i la koridaalu le kono. Bari ite be jiyaariŋ mintoo, n ko ite be luwaasoolu la teŋ. I la first taa ka bo America ka taa Gambia. First, ama, President Barrow le ye i fuu suwo la, i dunta wo suwo le kono. I la ɲiŋ second taa, President Barrow ko jiyaa dulaa te a bulu, i taata luwaasoo ɲini, First Lady ka a joo i ye. First Lady ka i la luwaasoo joo i ye. So, niŋ Gambiyanoolu be i la kunte i maaɲaa la, i ka moo je Gambia, i ka believe doroŋ ko jimbota tubaabu duu le, kodoo le be a bulu, a ye meŋ fo doroŋ, laata. Sorry, sorry. A ye meŋ fo doroŋ, laata wo le la doroŋ. Niŋ i diyaamuta i ka bori i nooma. Bari i si a loŋ ko i ye ntolu mennu tu kooma jaŋ, m be tubaabu duu jaŋ. I ye feŋ wo feŋ fo jaŋ, m bi naa m be a fo la i ye, i ye wulu, i ye buu. i ɲoo wulu musoo. I ɲoo wulu musoo. A maŋ wulu dulaa to niŋ a maŋ ke Badibou la wo côté doo ti. I ɲoo wulu musoo. A maŋ wulu dulaa to niŋ a maŋ ke Amerika ti. A ko i wuluta Amerika le, i la wulu musuyaa, i ye wo tu New York le. Wulu musoo meŋ bota New York, a naata sii Gambia kono, ko ate be wuliyaa le fo la, pour que a ye Barrow ye taa ɲaato. I la wuliyaa, i te succeed la. I ye a loŋ Maimuna Sise Dabo, n si kuma kiliŋ fo ite ye. Gambia kono, President Barrow, niŋ i ye a je a winta Gambia kono, sii fatanfansi karte fayoo, Gambianoolu ye wo le ke. Niŋ i maŋ sii fatanfansi karte fayoo ke, President Barrow ɲanta win na Gambia. Niŋ n taata le, ŋa taa, moo bee ye taa political party ye muru i la political party ye karte fayi i la political party ye, President Barrow te win na Gambia kono. Gambianoolu maŋ fulisoo fulisi ɲaa la, fo i ye kartoo fayi moo ye, meŋ ye a loŋ ko, i faŋo ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ loota, hani i ye a samba mitiŋ dulaa to, a loota ɲaato, a buka good English speak noo. Gambia, i be a loŋ na Gambia diŋolu nandata wo le to, i lafita Gambia la wo le to, ka tambi moo bee ti. Wolu ne te Maimuna, i ko ite silata maroo la. Bari wolu ne mu, i be dookuwo taa la, i ka i baloo fita, i ka a miira buwo le be, bari wo tara i maŋ buwo faŋo ke foloo, i maŋ buwo kumaasee foloo faŋ. I ye a loŋ ko ite maloo, maloo, i maŋ lafi wo la, wo le te sii Gambia, i be campaign-o ke kaŋ Gambia puru maloo, because niŋ ite maluta i be faa la le. Bari janniŋ i be faa la foloo, buwo le first be kere kere la foloo, i ye naa faa. Ali ka meŋ dii, ideas-olu meŋ dii Gambia mukoolu la, mennu be Gambia kono. Ali ka a fo, ali ka i believe-ndi meŋ na, wo le mu ko m be kodoo bondi la. Ali ka yaayi kompinoolu meŋ muta, ali ka i dajale ɲoo kaŋ. Ali ka a fo m be kodoo le dii la alitolu yaayi kompinoolu la. Moo wo moo, m be wuli 10 ne dii la ali la. M be business-o le dii la ali la, puru ali ye business-o ke, ali la business-o le taa. A bee wulindi dayaa. Niŋ ali maŋ ali gaɲeeta, ali be ɲina la wo yaayi kompinoolu niŋ i diŋolu la le. I be muru la mintoo le, i be muru la marsewo le kono. I be muru la muŋ ne, i be muru la i la naakoolu le to puru ka a kotu kotu puru ka i la tegoolu laa. Bari ali lafita yaayi kompinoolu neenee la le, puru i ye karte kesoo, i ye i la groupe diŋolu muta, i ye i neenee, wo le ye a tinna i ka a fo i ye ko, ali taa register. Ali taa register NPP koto. Ali taa register Barrow la mansakundaa koto. Because niŋ ali register-ta le, ali si deemaaroolu niŋ feŋolu soto noo. Muŋ ne ye a tinna ali te Gambia diŋolu deemaa la puru jiyo be looriŋ bee doolu kaŋ? Sanji 4 felenti Barrow be bankoo kaŋ. Ɲinaŋ jiyo lafita Gambia taa la, Barrow ye muŋ ne dookuu jee? Hani feŋ. Ite musu fulisiriŋ. Ite ko i ye i faŋ ke kandaa ti. N ko i la kandaayaa le ye a tinna i maŋ sii noo futuu buŋolu kono. Ite ko i ye muru, i ko ka naa Gambia diŋolu le muta i ka i napa, ka wuliyaa fo i ye puru ka Gambia tiɲaa. Yaayi kompina wo kompina be Gambia kono, i bulata Barrow la mansakundaa nooma because of 10,000 dalasis or 3,000 dalasis or 20,000 dalasis. The end of the day, niŋ Barrow winta, i maarii be i la buwo domo la. N te a masilaa la faŋ, n te a neehalitoo diyaamu fo la moo ye. Because of muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo. Niŋ Barrow winta, ite niŋ i diŋolu la yankankatoo niŋ i la halakoo, ite be bula la wo le kono. Aduŋ niŋ wo keta, wo le mu ɲiŋ ti ite ɲanta faa la le. Barrow te ite diŋolu la school fees joo le. Barrow te ite la kontondiŋ siimaŋo muta le. Wo 10,000, wo 20,000 meŋ i ye a dii ali la kompinoo kafoo la. Wo 10,000 wo niŋ 20,000 a be daŋ na 2 weeks le la, a be baŋ na. Bari muŋ ne ye a tinna i te keloo ke la, i ye kayiroo soto, kayiroo meŋ ye a loŋ ko ite be duŋ na kayiroo kono, i ye a domo, i diŋo ye a kayiroo domo, i mamariŋo ye a kayiroo domo, i mumuriŋo ye a kayiroo domo. Niŋ tara Ala lafita duniyaa baŋ na luŋ meŋ, duniyaa ye baŋ, hani wo kayiroo ye tara sabatiriŋ. Gambianoolu, il faut que ali ye understanding soto ko Gambia politikoo ɲanta a bondi la ka a fo ko ntolu ɲanta 10,000 dammaa le domo la jee. Niŋ wo 10,000 o banta luŋ meŋ na doroŋ, ntolu ɲanta tara la siiriŋ be toorariŋ. Ali ɲanta ka a loŋ ne ko, ali ka jumping jumping meŋ ke ɲiŋ waatiŋ kono ko toto. Wo totoyaa, wo ɲanta baŋ na Gambia saatewo kono le. Because meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, siloolu ɲanta dedaa la le, jii bori dinkoolu ye dedaa, niŋ samaa keta jiyolu ye bori. Kanaloolu ye siŋ bankoo ye, kanaloolu ye siŋ bankoo ye, jiyolu be taa kanaloo meŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a te ite disturb la, a te nte disturb la. Bari wo bee maŋ soto Gambia kono. Bari i ye a loŋ Gambia moolu, ntolu meŋ be diaspora jaŋ ka sii jaŋ, n ka geemoo play ali ye, n ka ali maanene, n ka ali neŋ, n ka a fo ali ye ɲaameŋ, ali la baluwo ɲanta faliŋ na ɲaameŋ. Ali ka a fo le ko ntolu mu moo fulisiriŋolu ti, maŋ foo kumakaŋo loŋ. Bari niŋ ali bulata luŋ meŋ na ali la mantooroo kono, wo luŋ ali be a loŋ na ko, wallaahi, n maŋ ke moo fuuriŋ ti. Anduŋ ŋa n fo kumoo fanaŋ loŋ ne, m be ali la kayiroo le fee ɲoo la, a bula, janniŋ i ka naa daa tiɲaa. Haa. M be ali la kayiroo le fee ɲoo la, m be ali la kayiroo le fee looriŋ ɲoo la, n ka diyaamu ali ye wo le to. Mohamed Jallow, get out of here. Niŋ i maŋ lafi n ka meŋ fo, i maŋ lafi ka a moyi, get out of here. Okay? N ka meŋ fo, niŋ i maŋ lafi ka a moyi, i finti jaŋ. Jaŋ maŋ ke nonsense tribalism page ti. Alitolu fuloolu tribalism, ali lafita wo le dundi ali la baluwo kono saayiŋ. I nonsense, idiot, get out of this page. Get out of this page. I ye a moyi, niŋ i maŋ lafi ka stay jaŋ, i solimaa bondi, waranto ŋa i fucking block ɲiŋ page o to, i te ɲiŋ page o je la. Because ntolu ka diyaamu Gambia la interest le la, n maŋ tara diyaamu kaŋ i la nonsense, idiot, tribalism interest la jaŋ. N ko, alitolu meŋ be admin page o ɲiŋ to, niŋ a ko a be a siyaa la, ali a fucking block jaŋ. Ate kiliŋ na bo ɲiŋ page o to, wo ka munta ntolu fee le fari faata France. Bii i be i lamoyi le, i ye i lamoyi. Niŋ i maŋ taa i lamoyi la, i la kumakaŋo dundi i la dorosoo kono, i naa i sii i la buŋo kono jee. Nonsense. Ntolu si tara diyaamu la jaŋ. Alitolu ye a miira fo tribalism meŋ ali lafita endorse la Gambia kono, ntolu be taama la wo le. Niŋ meŋ ye a miira ko niŋ siyo siita Gambia kono, moo maŋ ɲaŋ na ka against o, moo maŋ ɲaŋ na ka diyaamu a ye. Moo maŋ ɲaŋ na ka, muŋ na fuloolu le ye Adama Barrow sindi Gambia fo? Gambia, fuloolu le ye Adama Barrow sindi Gambia fo Gambia diŋolu le ye Adama Barrow sindi Gambia? Alitolu saayiŋ ali be wuli la, ali be ɲiŋ nonsense olu muta la, ali be endorse la Gambia kono. Fuloo maŋ Adama Barrow sindi Gambia, diŋolu le ye Adama Barrow sindi Gambia. In fact, ali ye ɲiŋ nonsense tribalism politique, ali ye a landi karatantaŋo la, n lafita le Gambia ye move forward, ŋa taa ɲaato. Ntolu maŋ tara siiriŋ jaŋ wo nonsense o rubbish la jaŋ. I solimaa, i la kumakaŋo a bula i la dorosoo kono, i naa i sii i la buŋo kono, idiot. N ka ɲaa le ka a saa ali la comment la. N buka lafi ka tara diyaamu kaŋ, diyaamu doo ye naa ka n interrupt, ka n na jee moo ɲiŋ muta ka a duŋ buluɲoo kono. Haa. Gambia, Adama Barrow, fuloo maŋ Adama Barrow sindi Gambia. Mandinka maŋ Adama Barrow sindi Gambia. Manjaaka maŋ a sindi, Joolaa maŋ a sindi jee. Gambianoo le siita, n siita ŋa n buloo kafu ɲoo ma, ŋa Adama Barrow sindi Gambia. So bii niŋ n naata Adama Barrow be siiriŋ jee, ali ka ali be tribalism samba la naŋ Gambia kono, niŋ moo diyaamuta doroŋ, alitolu be siiriŋ, ali be moolu neŋ na, ali be moolu attack la in and out. Alitolu le mu jumaa ti? Niŋ i naata i ye follow, page o ɲiŋ follow, niŋ i maŋ a follow noo, i fucking asoo fintindi, i ye suloo muta, i ye taa i la buŋ kono. Niŋ i maŋ lafi wo, i ye taa sii i la kamoo to, i ye i buu. Jankadiŋ. Haa. So, wo le bi jee. Ntolu ye Gambia le je, n maŋ moo je, n maŋ tara siiriŋ jee. Hani Lawyer Darboe, niŋ a siita ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a maŋ dookuwo ke, ntolu be wo fo la le, ŋa a fo ti kafu. Sako Adama Barrow meŋ maŋ karaŋ. Ali ye a understand? So, Maimuna Ceesay Darboe be wo le la Gambia kono. A baraka na sis, yaama. A baraka. Maimuna Ceesay Darboe be wo le to Gambia kono. A be duŋ kaŋ Gambia musoolu konoto duuma, yaayi kompinoo niŋ lady kansuloolu. Hani UDP nkoolu, ali ɲanta ali hakkiloo tu la ali la yaayi kompinoo niŋ ali la lady kansuloo to le. Because, okay, although ŋa meŋ understand, ŋa a faham, Gambia be position o to, bataa be keeriŋ ne. Anduŋ politikoo kono, politikoo niŋ i ye a je, i niŋ moo be politikoo la, a ka semboo soto ti, a ka gagner because of bataa lem, tooɲaa lem. Moo morondi a ka lafi le ka feŋ soto. Moo morondi a ka lafi le ka feŋo soto. So, niŋ a maŋ feŋ soto doroŋ, fuwaaroo lem, a be bankrupt, a be boyiriŋ, kodi koyaa maŋ ke. In fact, obviously, niŋ moo naata a ye feŋo yitandi a la, a be a samba la le. So, but meŋ bi jee doroŋ, ntolu Gambia diŋolu, n be meŋ ke la wo lem ɲiŋ ti ko, UDP nkoolu, ali ali la yaayi kompinoolu, ali i tekkeyaa, kende, kende, kende ke. Hani meŋ maŋ ke yaayi kompinoo ti, ali i tekkeyaa. Mama Kandeh, i la yaayi kompinoolu, i tekkeyaa. APRC nkoolu, ali ali la yaayi kompinoolu, ali i tekkeyaa. APRC maŋ ke nte la problem ti. Ok, before, APRC mu nte la problemoo ti before kabiriŋ Yaya Jammeh be jee. Bari kabiriŋ Yaya Jammeh bota jee, Adama Barrow naata saayiŋ fo NPP loota, APRC maŋ ke n na problem ti, Adama Barrow le mu n na problemoo. Anduŋ Gambia politicienolu, ali ɲanta sii la le, ali bee, ali ye a je comme Adama Barrow le mu Gambia la problemoo ti. Alitolu opposition dammaa, ali maŋ ke ɲoo la problem ti. Mansa meŋ bi jee, wo le mu ntolu bee la problem. Mansakundaa meŋ bi jee, wo le mu ntolu bee la problem ti. M bee ye mansakundaa ɲiŋ kele, ŋa a je ko ɲiŋ mansakundaa bi taa ɲaameŋ. Mama Kandeh, moo le, a fit enough ta le ka ke president ti. APRC the same thing, UDP the same thing. Bari Barrow maŋ fit enough ka tu ɲiŋ place, because m bee ye a loŋ ne ko Barrow maŋ presidency fitness soto. A maŋ quality soto. A maŋ quality soto, a maŋ fitness soto. So why not ntolu be Barrow endorse la, m be a fo la ko ka Barrow tu power to? Muŋ ne ye a tinna m be a endorse la puru ka a tu power to? Meŋ ye a loŋ ko a maŋ presidency quality soto. Muŋ ne ye a tinna m be a endorse la puru ka a tu power to? N ɲanta ka n faŋ ɲininkaa wo le la. 2021, Barrow maŋ ɲaŋ na tu la Gambia kono. 2021, Barrow maŋ ɲaŋ na tu la Gambia kono. A maŋ jara sembe la kele la. A maŋ jara bere sika la ɲoo kamma. Gambia diŋolu le taa mu i la karte kesoo ti. Barrow niŋ a ye a la wuli taŋo dii, ali a la kodoo, ali a domo. Niŋ ali futata polling stationoo kono, ali ye duŋ polling stationoo kono, ali niŋ moo tigi, ali niŋ Ala niŋ kiilaa le bi jee. Ali ye a la karteo fayi, ali ɲanta a fayi la daameŋ to, ŋa siloo muta ŋa Barrow cokoti jee, ŋa a sindi kari dandaŋo. Gambia diŋolu, ali a la karte kesoo respecté, ali la karte kesoo le mu ali semboo ti, ali la karte kesoo le mu ali kaŋo ti. Gambia diŋolu, ali a la karte kesoo respecté, ali a la karte kesoo horoma, ali ye a buuɲaa, wo le mu ali kaŋo ti, wo le mu ali semboo ti, wo le mu ali niŋ ali diŋolu la ɲantoo ti. Ali la karte kesoo, wo le mu ali niŋ ali diŋolu la ɲantoo ti. Karte kesoo kummaayaata wo ti le, i ye a soto, i ka a fayi, i buka a loŋ i ka a fayi daliiloo meŋ kamma. Karte kesoo kummaayaata wo ti le. Nte Amal, moo wo moo niŋ i be baluwo kono, i ye siita, i ye keebaayaa daa sii, i ye responsibility taa, i ɲanta kuu wo kuu ɲanta a ke la, i ɲanta ka a loŋ ne i be a ke kaŋ daliiloo meŋ kamma. Bari niŋ i maŋ a loŋ doroŋ i be a ke kaŋ daliiloo meŋ kamma, nafaa te i la wo kuwo kewo la. Koni bii yoŋ 2020, 2021, Gambia diŋolu, m be a loŋ na ali la karte kesoo soto, a nafaa mu meŋ ti, wo a nafaa nte meŋ ti, n ɲanta ka a loŋ wo le to. N ko, nte maŋ baraŋ ka bula Barrow nooma. Ali bula Barrow nooma, niŋ a ye kodoo dii ali la, ali a domo, niŋ karte fayoo siita, ali karte kesoo domo a taati. Niŋ ali be duŋ kaŋ, niŋ moo buka duŋ. Niŋ ali dunta, ali a dii Gambia diŋolu la, mennu si presidentyaa muta, i si a ke noo n na bankoo kaŋ, i si bankoo bondi bataa niŋ konkoo niŋ yankankatoo kono. Niŋ bankoo ɲiŋ diita moo la, meŋ si bankoo ɲiŋ mara noo. Jiyo te loo la mbeedoo kaŋ. Kuraŋo te manke la. Ali si internet doyiriŋolu soto. Bari Barrow ye ali promise meŋ na, a maŋ a bee ke. A ko ali ye jee maani bootoo 650, ali be a saŋ. Ali ye maani bootoo saŋ ne 650. Bii maani bootoo daa jawuyaata. Sukuroo, different kind of sukuroo saba, siidulaa saba, wo le be Gambiyankoolu buloo kono. President meŋ ye alitolu promise meŋ na, a maŋ feŋ je a bee kono. Muŋ ne ye a tinna ali te ali faŋ respecté la? Ali ali la karte kesoo sika, ali ye taa a fayi. Niŋ a ye wuli taŋ dii i ma, ali wuli taŋo domo, i ye karte kesoo muta i be a fayi la. N maŋ a fo i ye a fayi UDP. Moo kana n joo, wo ye estimation le meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara wo ɲaama. Ali ali la karte kesoo muta. N maŋ a fo ali ye a fayi UDP ye. UDP dammaa maŋ ke political party ti Gambia. Ali ali la karte kesoo muta, ali ye taa ali ye a fayi moo ye, meŋ ye a loŋ ko alitolu ye a loŋ ko ɲiŋ ne ye n doyi. Mama Kandeh. Mama Kandeh bi jee. Ne, m batu ŋa a jiibee. Ŋa taa m batu ŋa ɲaakaasi ɲinaŋ. Because ate maŋ important faŋ. A maŋ relevant soto puru nte ye a jaabi. Haa. Mama Kandeh bi jee le. APRC, UDP, DOI, Mai Fatty la political party tondiŋ ne, wolu bee bi jee. Ali taa i ye a jiibee, ali ye kartoo fayi i ye. En tant que niŋ ali tolu, wolu le diyaata ali jusoolu ye. Ali taa ali ye kartoo fayi wolu ye. Ŋa Gambia samba. Ok? Ŋa Gambia samba. Ali ali la kodoo muta. Ali ali la kodoo domo. N ko, ali ali la kodoo muta, ali a domo. Ali taa ali ye ali la kartoo fayi moo ye meŋ te ate ti. N maŋ a fo ali kana ali la kodoo domo de. Niŋ ite ye a loŋ ko Barrow la kodoo, m be a domo la puru ŋa n faŋ balundi, ŋa n faŋ happy. Ali Barrow la kodoo muta a bulu, ali ye a domo, niŋ karte fayoo siita, ali taa ali la karte fayi boxoo kono, meŋ diyaata ali ye. N maŋ a fo ali ye taa kartoo fayi UDP, bari niŋ i ye a fo, i be a fo, i lafita ŋa a fayi. N maŋ a fo ali ye taa UDP moolu sotota meŋ loyalta 100%. Wo Barrow, Barrow tanaŋ te baŋ, wolu bi taa kaŋ ne. Baroo 20, baroo 10, wolu bi taa kaŋ ne. Bari alitolu Gambia, ali wo jiibee. Ali ye ali diŋolu jiibee puru ali la siniŋ soomoo. Ali la siniŋ soomoo, ali wo jiibee. Ali kana ali la bii jiibee de. Bari billahi, niŋ ali mistake ta, ali ye kartoo fayi Barrow ye. Niŋ ali mistake ta, ali ye kartoo fayi Barrow ye. Ali mistake ta, ali ye Barrow ɲiŋ Gambia dii Barrow la. Mandinkoolu ka feŋ se je la ali la meŋ te ɲiŋ kesoo ti ɲiŋ. Ali se toora, ali se torox, ali se toora, ali ye torox. Fo duniyaa ye a loŋ ko ali toroxta le, Gambiyanoolu. Muŋ ne be jari la ali ye, ali ye toora? Muŋ ne be jari la ali ye, ali ye ali la future bee tiɲaa because of Barrow? Muŋ ne be jari la ali ye, ali ye ali la happiness bee tiɲaa because of Barrow? Barrow maŋ a deserve. Puru ali ye ali la happiness muta, ali ye a tiɲaa because of Barrow. Barrow maŋ laa a faŋ na. Barrow maŋ a noo, duŋ Barrow te a noo la. Barrow te a noo la. Ntolu Gambia, ŋa president le deserve, meŋ be a foo noo la, a be a bondi noo la a faŋ kaŋ, a be a bondi la banku diŋolu kaŋ. Wo le ye a tinna hani motoo niŋ i be a saŋ na, i be a dii la moo la meŋ ye motoo noo, a ka a borindi noo. Bari meŋ te motoo noo la, a te a borindi. Jumaa le be motoo saŋ na, i ye a duŋ wo buloo kono? Barrow be wo le ɲaama, Barrow. A maŋ Gambia samba noo. Ŋa Barrow muta doroŋ, a ye taa. A ye taa 30 by 30 la, a ye wo le loŋ. A ye taa moolu kunta, a ye loo kunta, a ko, hey, n na buŋo joo, niŋ i maŋ a joo, a ye i samba court. N na buŋo joo, niŋ i maŋ a joo, a ye i samba court. Barrow ye wo dammaa le loŋ. So, meŋ bi jee, n lafita meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, First Lady niŋ Maimuna Ceesay Darboe, i be meŋ to, a te beŋ noo la. I lafita meŋ ke la i la plan ti, a te ke noo la. Ali ka duŋ Yayi kompinoolu minnu kaŋ, wolu fanaŋ maŋ fulisi de, wolu fanaŋ lafita le ko ali la duniyaa beteyaariŋ ɲaameŋ, ali la life-o be beteyaariŋ ɲaameŋ, i fanaŋ lafita i la life-o ye beteyaa wo le ɲaama. I la life-o, i lafita a ye beteyaa wo le ɲaama. Wolu fanaŋ te soŋ na i ye tu bori la ali nooma. Anduŋ nte maŋ a expect ko, wo maŋ a miira ko, Gambia musoolu be soŋ na ɲiŋ na le ko, itolu fanaŋ ye tu bori la musoolu nooma, musu te bori la i nooma. Nte wo de, nte ye a loŋ ne saayiŋ musu wo musu be duniyaa, i ka lafi le ko, niŋ i borita moo nooma bii, saama fanaŋ ye bori i nooma. Niŋ i borita moo nooma bii, saama ye bori i nooma, nte ye wo loŋ ne de. Bari luŋolu ye tu bori la moo nooma, nte maŋ a miira wo be keeriŋ ne kotenke de. Nte maŋ a miira wo sotota le. Nte ye a miira kabiriŋ mamaɲolu jamaanoo, moolu ka bori ɲoo nooma, mamaɲolu jamaanoo, nte ye a miira wo sotota le. Bari bii jamaanoo, hani, nte maŋ a miira wo sotota. Nte maŋ a miira wo sotota. Bii jamaanoo, n maŋ a miira wo sotota. So, meŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu ko nte kana Adama Barrow la kumoo fo, niŋ ŋa a fo ali be report la le. Ali boroo soo ko, n be siiriŋ n be ali batuŋ kaŋ. N be siiriŋ n be ali batuŋ kaŋ, alitolu ye boroo soo, ali ye taa, ali ye a ke, ali lafita meŋ ke la. Ali boroo soo, ali ye a ke, ali lafita meŋ ke la. Bari jaŋ, nte maŋ feŋ fo de. Alitolu meŋ ka safeeroo ke, ali ye fake accountolu yele, ali be ali la fake accountolu kooma, ali be safeerolu ke, ali be nendiroolu ke, ali be kuma kuntaŋolu safee la. N be a fo la ali ye ko nte le baa futuuta ali baa ti. Nte baa futuuta biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. Nok. I ye n ɲaadaa je, ŋa a fintindi, nte le Fatou Danso Darboe. Nte le Fatou Danso Darboe, n ɲaadaa le mu ɲiŋ ti. N na Facebook page o le mu ɲiŋ ti. N bota Gambia, Gambia diŋo le mu n ti, Alansaaroo le mu n ti. N be siiriŋ Jaamaani bankoo le kaŋ. N be Dortmund na regiono maafaŋ ne la, Dortmund ne mu n na saatee baa ti. Hani wo dammaa doyita, address o daŋo le mu wo ti. Dortmund, n be area le to, Dortmund la area, n be wo le kono. Fatou Danso Darboe, a type, niŋ a koleyaata i ma faŋ. Niŋ i se duŋ Google kono, Google faŋ, i be n je la le, niŋ n na address o le everything. N be siiriŋ, n be n maarii batuŋ kaŋ. Ali lafita kuu wo kuu la, a ye a ke. Nte le, nte ye a loŋ ne ko nte siita le, n pareeta. Nte ye a loŋ ne ko nte siita le, n pareeta. Nte siita le, n pareeta le. Bituŋ fo alitolu fanaŋ siita le, pareeta baŋ, nte maŋ wo loŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko passport tii jamaa le bi jaŋ, wolu fanaŋ siita le, i pareeta. Haa. Passport tii jamaa le fanaŋ bi jaŋ de, ŋa wo loŋ ne. Bari ŋa a loŋ ne ko kayitintaŋ jamaa le bi jaŋ de, ŋa wo loŋ ne. Kayitintaŋ jamaa wo be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, ŋa wo loŋ ne. Haa. Ŋa wo loŋ ne de. Nte ye wo loŋ ne. Koni niŋ ali be keloo maa la, ali keloo maa, keloo meŋ ye a loŋ ko a se ite wati, a ye nte wati. A ye Barrow faŋo wati. A ye Barrow taaɲoolu fanaŋ, a ye wolu fanaŋ wati. Wo le fisayaata kelemaa keleme, n te i wati la. Wo ethical. Nte Barrow, ŋa Barrow je a ye nonsense-o meŋ ke, n bi naa wo le fo la jaŋ. Aduŋ itolu moolu bi jaŋ ne mennu ye a loŋ ko na medical health, Minister of Medical Health, moo doolu bi jee i ka a jayi le, moo doolu bi jee i buka a jayi. Bari ŋa meŋ loŋ ko wo lem ko Minister of Medical Health, ŋa meŋ loŋ a la kuwo to, a la palaasoo a be a compromise kaŋ ne. A be a la palaasoo ɲiŋ a be a compromise kaŋ ne, in the sense ne, a gomta First Lady la, a believe-ta First Lady la. A te daa la, a te katu bori la First Lady la nooma doroŋ. Para, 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 para. Minister of Health, Amadou Samateh. Amadou Samateh, i la palaasoo, i be a compromise kaŋ ne puru First Lady aniŋ a keemaa. Minister of Health, i la palaasoo, i maŋ tara a mara kaŋ ko i ɲanta a mara la ɲaameŋ. Because nte ye ite loŋ ne, a maŋ ke ko niŋ n ko ŋa i loŋ ne. N maŋ a loŋ jumaa le mu admin-o ti, niŋ ali se ɲiŋ block noo, ali se a block le ɲiŋ page-o to. A ye taa, n maŋ tara, n maŋ moo need jaŋ meŋ ye a loŋ ko nonsense moo lem. Ali a block. Niŋ a be Barrow le fee jaŋ, nte maŋ tara Barrow fee. Ok, n maŋ a fo ko meŋ, niŋ n maŋ tara Barrow fee feŋ doo, bari n maŋ lafi moo la je meŋ ye a loŋ a be tara nonsense-o le jaayi la jaŋ, ok? Ok, no problem. Ali ŋa taa. Amadou Samateh, a maŋ ke ko niŋ n ko ŋa a loŋ ne, ŋa a moomaa le loŋ properly, properly, a moomaa face à face, n niŋ a ye kuu le duŋ ɲoo teema, ŋa ɲoo loŋ kuu le kono. Bari n niŋ a ye ɲoo meet le sii dulaa saba, n niŋ a ye ɲoo meet. One day n niŋ a tiiɲanta ɲoo kaŋ ne, full day. N niŋ a ka taa up and down, taa niŋ naa la. Doo fanaŋ, n tiiɲanta ɲoo kaŋ ne. Ŋa a je le ko moo lem, a ye a la palaasoo ɲiŋ meŋ be a bulu, a ye a compromise le. So, Gambianoolu maŋ ɲaŋ na trust soto la a la, i maŋ ɲaŋ na believe soto la a la. Bari hani Amadou la appearance ɲiŋ meŋ, niŋ a fintita, i ɲanta ka Amadou muluŋo le jiibee, i ye a jiibee mu moo siifaa le. Amadou ye n fata, hani musoo le bambanta Amadou ti, musoo. Musoo meŋ ka a la faanoo siti teŋ, wo le bambanta Amadou ti, aniŋ wo le fit-ta Amadou ti. Amadou maŋ fit soto. Amadou palaasoo le be a bulu, just palaasi too dammaa le be a buloo kono. But Amadou, a maŋ fit soto. Amadou musu jikoo le be a la, musoo le fiseyaata Amadou ti. Kono Amadou Samateh, Minister of Health, Amadou Samateh. Minister of Health, Amadou Samateh, moo kana trust soto a la. First Lady, a be wo le buloo kono, wo le ka a drive. First Lady le ka Amadou Samateh drive, taa niŋ naa la. President Barrow faŋo buka a drive de. President Barrow faŋo kuŋo buka a drive. First Lady le ka a drive. Puru ali bee ye wo loŋ. So, Amadou Samateh, ntolu lafita a ye dookuwo wo dookuu ke, a te a ke la. Because a la palaasoo, a ye wo waafi First Lady ma le. A ye a la dookuwo ke le ko First Lady le ye ate employ. Wo le ye a tinna dookuwo a te a ke la ko moolu lafita a la ɲaameŋ. Niŋ meŋ ye trust soto a to, ye trust soto a to. Bari nte maŋ trust soto a to. Because nte niŋ a siita le, ŋa a je le, ŋa a jiibee le, ŋa a loŋ ne Amadou mu moo siifaa le. Amadou bota Kiyaŋ ne, nte bota Kiyaŋ. N maŋ taa kallaa la a la, n duŋ maŋ tara a la palaasi kele kaŋ, n duŋ maŋ a koŋ, maŋ a hate anything. Bari ŋa meŋ understand Amadou la kuwo to, wo lem ko Amadou maŋ tara dookuwo ke kaŋ puru Gambianoolu ye. Amadou be dookuwo ke kaŋ puru President Barrow, puru First Lady, a be dookuwo ke kaŋ wo le ye. Kono Gambianoolu ɲanta ka a loŋ ne ko Amadou be feeyaa kaŋ a la palaasoo la le. Because Amadou ye meŋ loŋ, a ye wo explain ne fo a pareeta, a ko wo le be keeriŋ. Bari muŋ ne ye a tinna Amadou te action taa noo la a la dookuwo to, without a maŋ ɲiŋ ɲaa kono jiibee? Minister meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ i faŋ ye, President Barrow maŋ i control. Pa Tambadou be wolu le kono, wo le ye a tinna a resign-ta. Tooɲaa le ŋa a loŋ ko APRC-nkoolu niŋ Pa Tambadou ye issue soto le, i be a kele kaŋ, i be kumoo bee fo kaŋ. Bari Amadou Samateh wo kay, wo maŋ ke hadamadiŋo ti. Ali ŋa wo bayi, a ye taa a la haajoo la. Because a be looriŋ First Lady le ye ɲiŋ teema, hani President Barrow. First Lady ye a tafaa a la faanoo daaturoolu to teŋ, karabak, a ye a ke jee. Hani suutoo duutalaa, niŋ First Lady be wuli la, aniŋ Amadou Samateh be wuli la. Niŋ a be laa la, a niŋ a be laa la le. Niŋ a be sii la, a niŋ a be sii la le. Kono muŋ minister siifaa le wo ti, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ First Lady ye. I maŋ tara dookuwo ke kaŋ President Barrow ye. I be a ke kaŋ bankoo le ye. Muŋ ne ye a tinna ite be soŋ na wolu be i siti la i la faanoo daatuloo to? Muŋ ne ye a tinna i be soŋ na wolu be i siti la i la faanoo daatuloo to? Nte ye kuu jamaa le je ɲiŋ teemaŋ to meŋ maŋ ɲaa faa. Aduŋ ŋa a korosi le, aduŋ ŋa n na korosiroo to, wolu koyita n faŋ ma le. I ye a je ne n na 5 years o, minista kiliŋ maŋ maabee jee, Amadou Samateh le maabeeta 5 years o to. Minista kiliŋ maŋ maabee jee, ate le maabeeta jee. Minister of Health, a dammaa le maabeeta 5 years dulaa to. Minista kiliŋ maŋ maabee jee. Wo le ye muŋ ne yitandi ntolu la? Ate ye a la palaasoo compromise le. Ate ka munta ate fee hani kabi Yaya Jammeh la mansakundaa le be Gambia. Niŋ i be i la dookuwo la, i maŋ right soto la dookuu dulaa to. I ɲanta taama la président la order, bari i maŋ ɲaŋ na taama la ka dookuwo ke Gambiyanoolu ye. N ko, Gambia la bankoo kaŋ ka bo Adama Barrow la fo a la cabinet, moo te jee meŋ be loyal riŋ ka dookuwo ke Gambia ye. I bee be loyal riŋ ka dookuwo ke Adama Barrow le ye. I maŋ loyal ka dookuwo ke Gambia ye. Kono ali bee ɲanta ka a loŋ wo le la ko ntolu teesitoo le be n ma. Teesitoo le be ntolu ma de. Teesiti baa le be Gambia diŋolu ma. Teesiti baa, baa, baa le be Gambia diŋolu ma. Wo le ye a tinna n ko Gambia diŋolu meŋ loyalta Gambia ye, ali ŋa n tewo siti. Gambia diŋolu meŋ be diaspora jaŋ, ali ye Gambia niŋ jaŋ na difference je. Ali ye a loŋ Tubaabuduu ka work ɲaameŋ. Ali ye a loŋ baluu ɲaa meŋ be Tubaabuduu. Niŋ n tara lafita wo baluu ɲaa samba la Gambia ye, ali ŋa n tewo siti, ŋa n siŋo loo fo a ye baŋ, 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 bankoo pala. Ŋa a yitandi President Barrow la, yoo doo dara. I maŋ ke feŋ ti, ntolu le ye ke feŋ ti. Bayiri President Barrow de, n tewo ɲaa ɲaa, a tuloo, a tuloo, n daa daa. Ɲaa ɲaa, n tuloo, a tuloo, n daa daa. A ko diasporankoolu ye meŋ muta meŋ keta 2016, wo te ke la i ye kotenke. Anduŋ ate maŋ taa moo le ɲaaɲini na ɲiŋ diaspora kono. I la diyaamu kaŋ maŋ taa tinna a ye i ɲaaɲini. I la diyaamu kaŋ maŋ taa tinna a ye ite employ. Niŋ meŋ diyaata i daa ye, i be wo le fo la, niŋ i bataata i be i deyi la le. Bari niŋ i ye a muta meŋ keta 2016, ko wo te ke la kotenke, President Barrow ye wo fo le. N tuloo a daa. N tuloo a daa. N duŋ nte be kumakaŋo meŋ fo la, ŋa a landi siloo le kaŋ. So, atolu be muŋ ne ke noo la puru ka wo falindi? Wo jututa alitolu la le fo a pareeta. Kono niŋ moo jututa, ali ŋa a yitandi ali jututa n na meŋ na, n be a makatoo bayi la le ntolu. Kono Gambiyanoo, ali ŋa ɲiŋ keloo, ŋa a makatoo bayi. 2016, a ko ŋa meŋ ke 2016, a ko n te a ke noo la, a baraka te n na, a sembe te n na ŋa a ke. Kono Gambiyanoolu, ali ŋa makatoo bayi. President Barrow la karte fayoo ɲiŋ meŋ ka naa, Gambia diŋolu, sako alitolu meŋ be diaspora, ali makatoo bayi. I maŋ a je, niŋ i bota diaspora, i ka President Barrow le support faŋ. A buka i muta feŋ ti, a buka i muta feŋ na feŋ. A ka a jiibee le ko ite taata feŋ ɲinoo la ate yaa. A ka ite jiibee le ko ite mu feŋ ɲininnaa le ti. So ali n bee n tewo siti fo a ye baŋ baŋ kut, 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 kut. Ŋa a yitandi President Barrow la ko ntolu le ye Yaya Jammeh bondi jee, anduŋ ntolu le ye ite sindi jee, anduŋ ntolu le be ite fanaŋ bondi la jee. Bari niŋ ŋa President Barrow tu jee, kono a ka munta President Barrow a ye tawoo meŋ taa ka a sisoo kosi meŋ na, ka a fo ko diasporankoolu be, i be i faŋo feetoo niŋ loodulaa je la le. Kono a be munta le ko President Barrow kaŋo wo le loota alitolu ti. A be munta wolu kaŋo wo le loota alitolu ti. Because i ye a loŋ, ali ɲanta ka diyaamu ali baadiŋolu ye suwo kono. I ye ali la kumoo moyi baake, ali baadiŋolu. Ali diyaamu i ye suwo kono, i ye ali la kumoo moyi baake. Ɲiŋ karte fayoo maŋ ɲaŋ na easy la, anduŋ a te easy la fanaŋ. Because President Barrow maŋ ɲiŋ karte fayoo muta ko a ɲanta ke la karte fayi easy riŋo le ti. Kono ali fanaŋ maŋ ɲaŋ na a muta la ko a ɲanta ke la karte fayi easy riŋo le ti. Ali a jiibee, before, nte niŋ a be ɲoo je, a niŋ moo jamaa le ye ɲoo je. Anduŋ President Barrow, kabiriŋ a be nuŋ ɲiŋ mansayaa ɲinoo la, a ye moo jamaa le recognize mennu ye a loŋ ko i ye kata kuwolu ke le puru ate ye win ɲiŋ karte fayoo to ɲaameŋ. Koji Samba Jawo be wo moolu le kono. Banka Mane be wo moolu le kono. Tukuloor Sii be wo moolu le kono. Musa Jen be wo moolu le kono. Moo jamaa, n te a bee too fo noo la. Njuka Siise, Mamu Siise Dokooma, a be wo moolu le kono. A niŋ a teeroolu, Fatou Kamara be wo moolu le kono. I niŋ i teeroolu, moo jamaa, kata kuu jamaa keta jaŋ. M bee ye a loŋ ne wo tumoo wulaaroo niŋ a siita, Gambia diŋolu bee ka interest internetoo la, radio lem baŋ, Facebook live, m bee ka interest wo la wo time o. Aniŋ maanoo doo le be Jaaman jaŋ, i ka a fo a ye ko Ablaye Jallow. Maanoo doolu be jaamaŋ jee, i ka a fo a ye Ablaye Jallow. A fanaŋ be wo moolu le kono. Panderi Mbai la radio be looriŋ wo le kaŋ. Moo bee, m be Yaya Jammeh kele kaŋ puru a ye taa. Bari nte faŋo le ye Njuka Siise kibaaroo moyi Gambia, Mamoud Siise doo ko ma Njuka Siise. N faŋo le ye a kibaaroo moyi Gambia, ko a be Gambia le. Ŋa president office call, n ko i ye ko Mamoud Siise doo ko ma Njuka Siise a be Gambia le. A naata geeɲoo waati. Ali a try, ali ye a kumandi, ali niŋ a ye tii miŋ, ali niŋ a ye kacaa soto. M maŋ a fo ali ye place dii a la de. M maŋ a fo ali niŋ a ye kuma kote kacaa de. Bari ali a yitandi le ko i ye dookuwo meŋ ke i ye a kata le, anduŋ ali maŋ ɲina i la keebaaroo la. Bari m maŋ a moyi i niŋ a ye kacaa. M maŋ a moyi i ye a kumandi. Kabiriŋ nte maŋ ɲaka puru n niŋ i ye ɲoo meet, wolu taata jee le. I maŋ soŋ. Amba Coach Samba Jawo, saŋ wo saŋ a ka taa Gambia le, kabiriŋ Adama Barrow keta mansa ti. Bari hani bii i maŋ chance dii a la puru a ye duŋ jee, a ye sii jee, a niŋ i ye kacaa. M maŋ a fo i ye palaasoo dii a la, bari ka sii i niŋ a ye kacaa. Ka a yitandi, ok, impasse kono ali ye kata kuu jamaa, ali abaraka. Anduŋ Gambia ɲanta meŋ understand na. Coach Samba Jawo, nte ka a batandi le baake nuŋ, kabiriŋ m be Adama Barrow faŋo la camp kono. Ŋa a loŋ ne kee le meŋ ye a loŋ ko a fit enough ta le. Anduŋ a ye kaŋo soto le. Anduŋ a ka kuma wo kuma fo, a laata a la kumakaŋolu la le, a ka feŋ wo feŋ fo, a laata a la, a ye confidence soto a la kumakaŋolu to le. Nte ye wo fitness je le, n ka n siŋo loo a kaŋ, n ka a torotoro, n ka a fo i ye ali kana a laa la. Ŋa a batandi, m be a la nataaloo sii a la, m be a batandi kaŋ ɲaa siyo bee ɲaama. But Honesto Mohammed, a be n niŋ Rasul teema, ko Coach Samba Jawo lafita Gambia la le. A ye Gambia le kanu, a ye Gambia le je. Coach Samba Jawo, a ye Gambia kanu le, anduŋ a ye Gambia le je. So, niŋ n tara n ka meŋ fo, ali n na kumakaŋo, ŋa ɲiŋ meŋ fo jaŋ, a tuta le alitolu be a analyse la ɲaameŋ. Aniŋ ali be kuwolu compare la ɲaameŋ. Ŋa a moyi adminolu te ɲiŋ teema to bii teŋ. Ali be kuwolu, ali be compare la ɲaameŋ. N lafita puru ali ye understand, ali ye kuu kiliŋ understand jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko diasporankoolu, i ye kafoo le soto jaŋ. I ka a fo a ye diaspora, ama diaspora club. I ka Banjul lepitaanoo dookuu. Saayiŋ niŋ i be Banjul lepitaanoo dookuu, i ka kodoolu le ka fayiŋ faŋ ɲoo kaŋ, i ka kuwolu ke ka taa Banjul lepitaanoo dookuu. I ka eventsolu soto Gambia. A nana ye First Lady je jee le. A nana ye Barrow la mansakundaa moo le je jee, meŋ taata a ye a faŋ present jee ko Barrow la mansakundaa, wolu le ɲiŋ moo kaariŋ kii ɲiŋ diasporankoolu la ɲiŋ programoo to. A maŋ soto. Kabiriŋ a start aniŋ bii teema, kabiriŋ 2016 a start, m maŋ a je foloo, a maŋ soto. Daliiloo le be i bulu meŋ ye a tinna i ka a ke. Because Barrow taata le a ko a ye diasporankoolu, a ye ali yabu le, ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke feŋ na feŋ ti. Ali ye ali faŋ ke le, ka alitolu ye feŋ wo feŋ fo Gambia kono, wo le ɲanta ke la. Duŋ wo te ke la. Wo le ye a tinna ali ye feŋ wo feŋ mammandi Gambia kono, a ka a siŋo loo a kaŋ, ka a torotoro, ka a fayi baa kono. Kono Gambianoolu, loo le be ali ma. Loo baa le be ali ma. Ali ye loo ali siŋo le ma. Wo le be ali ma. Ali page-o share, ali page-o like. Moo wo moo dunta page-o share, page-o like, anduŋ ŋa a fo ali bee ye ne ko, n ko, please, n na wo page doo, niŋ i ye a je ŋa a use luŋ meŋ na, i si a loŋ n na page baa ɲiŋ ye problemoo soto. Bari niŋ n na ɲiŋ page baa maŋ problemoo soto, n na wo page-o n te a use la. N te a use la. Niŋ n na ɲiŋ page-o ye problemoo soto, n be n na page ndiŋo ɲiŋ use la le. Bari niŋ n na ɲiŋ maŋ problemoo soto, n nana te wo page doo use la. Kono alitolu meŋ be n na friendoolu kono wo teemanto, aniŋ mennu ye n add i be looriŋ, ali bee ye naa ali ye ɲiŋ page-o like, ali ye tara jaŋ, niŋ ali lafita n follow la. Moo wo moo lafita kanje noo, duŋ ɲiŋ page-o to, i ye a like, i ye tara n fee jaŋ, niŋ n be programoo ke la, a si kali alert, i si kali duŋ. Because wo doo n te a use la, n be kali la ɲiŋ ne use la. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne, n maŋ tara faniyaa fo kaŋ. President Barrow maŋ lafi alitolu la, alitolu maŋ ke buu kee ti a ɲaadaa kono. A ko, Gambia diŋolu meŋ be taama dulaa to, ali maŋ ke buu kee ti ɲaadaa kono. N be siiriŋ ne, a be siiriŋ a be a fo kaŋ. Kabiriŋ n naata fanaŋ, a la supporter doo le bi jee, wo sutiyaata a la, ŋa a explain wo ye. Wo ko n ye no Fatou, a la wo maŋ normal. A ko n ye a ye wo kumakaŋo meŋ fo, wo maŋ normal. N ka a je ko tooɲaa la, ŋa a loŋ a be kamfaariŋ moolu le kamma jaŋ. Bari nte bota diaspora le, ko niŋ i ye diasporankoolu help, i ye nte fanaŋ help le. Wo ko n ye ko hani nte faŋo ŋa a la kumoo ŋa a feel le, n dimi naata a kaŋ ne. Bari moo 100 be President Barrow faasaa kaŋ saayiŋ teŋ, i be Daŋaŋ Liibaa faasaa kaŋ, i be Mandinka keloolu la de. I maŋ tara president faasaa kaŋ tooɲaa kaŋ, Mandinkoolu i be wolu le kele kaŋ, i ye i baŋ Mandinkoolu le, i ye i baŋ Mandinkayaa le to. Anduŋ i ka UDP fanaŋ jiibee ko Mandinka party le, wo le ye a tinna i ka a kele. Bari moolu maŋ ali forcer UDP keloo la. Political party bi jee le, meŋ te President Barrow taa ti, ali taa wo to. Bari atelu ye reality loŋ ne, ali ye tooɲaa loŋ ne. Ali ye reality loŋ ne, ali ye tooɲaa loŋ ne. President Barrow, a maŋ ali like, a maŋ ali muta feŋ ti, a maŋ ali muta feŋ na feŋ ti. Anduŋ President Barrow buka ɲiiɲaa joo. A buka ɲiiɲaa joo. A buka ɲiiɲaa joo. A buka ɲiiɲaa joo. So, wo le ye a tinna, in fact, ali ye ali hakkiloo tu, ali be meŋ ke kaŋ. Diasporankoolu, please, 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 please. Ali ŋa n siŋo loo, ali ŋa n na katoo lafaa. UDP, APRC, GDC, Mama Kandeh, wo lem GDC lem kodi. Ali ali siŋo loo, ali ali la katakuwo lafaa. Ŋa meŋ loŋ, ŋa meŋ understand ko First Lady, ali la dipiteelu be bula ke kaŋ ne, i be i saŋ kaŋ one by one. Ali la yaayi kompinoolu be i saŋ kaŋ ne one by one. Bari ali a yitandi yaayi kompinoolu la, i la siniŋ sooma, i diŋolu la siniŋ sooma. I diŋolu la karambuŋ joo. I diŋolu la kontoŋ niŋ siimaŋ daasaamoo. Bari Gambia koleyaata. Bari Gambia hani 200 buka i kontondi jee, a buka i siimandi jee, a buka i daasaamandi jee. Niŋ 200 i ye a bondi Gambia kontoŋo to, a be daŋ na kontoŋo le ti. Niŋ i ye 200 bondi siima, a be daŋ na siima, niŋ i ye a bondi daasaamoo to, a be daŋ na daasaamoo le to. 600 i ɲanta wo le bondi la tiloo kono i be meŋ domo la Gambia. Wo faŋo mu a diimaa le ti de, a diimaa 600, wo mu a diimaa le ti. Koni Gambia musoolu, ali la wo 600, President Barrow te wo dii noo la ali la. President Barrow te wo bondi noo la ali ye. Ali niŋ ali diŋolu le se wutu, ali ye tuku taka, ali ye tafa tafa ka wo 600 soto puru ali ye baluu. Ali diŋolu la school joo, alitelu le be taki la, ali be wuli la puru ali ye wo soto. Kono ali kana ali la karte kesoo dii President Barrow la siniŋ sooma, ali be feŋ bondi la ndawaloo to more than 600. Maani booto soŋo te daameŋ to de, 600 tiloo kono ali be wo le domo la. Ntolu la dindiŋyaa waatoo, kootambuuri mu talaa le ti. I ye kootambuuri saŋ talaa, i ye boota ke jee talaa. Siise kiloo mu jelu le ti? A daa diyaata, dirinsoolu, feŋo bee, a daa be diyaariŋ. Bari bii, dirinsi kaboo Gambia 35 dalasi lem. Gambia kodoo dirinsi kaboo 35 dalasis. Saayiŋ canned drinks wo be ke la jelu le ti, ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. A balafaa warata le de Gambia. Niŋ i taata ali la lepitaanoolu kono, lepitaanoo a balafaa warata. Gambiyanoolu, Gambia diŋolu te bo la Tubaabuduu ye taa Gambia dedaa ali ye. Gambia diŋolu, tubaaboolu te bo la Tubaabuduu ye taa Gambia dedaa ali ye. Alitolu meŋ faŋo be siiriŋ Gambia kono, alitolu le faŋo be Gambia dedaa la. Alitolu meŋ be siiriŋ Gambia kono, alitolu le be a je la ko konkoo le be n na, mindoo le be n na, alitolu ye Gambia dedaa. Moo te Gambia dedaa noo la ali ye. Moo te Gambia dedaa noo la ali ye. Moo te a ke noo la. Moo le te a ke noo la ali ye. Koni Gambia diŋolu, ali a ke Ala ye, ali a ke Kiilaa ye, ali kana ali la kartoo dii President Barrow la, a maŋ a noo. President Barrow buka finti noo ka taa daaniroo la banta. President Barrow buka finti noo ka taa woosi banta la bantankoolu ye ka a yitandi i la ko n na bankoo ɲiŋ ne mu a la problemoo ti. Muŋ ne ye a tinna a buka a ke noo, a maŋ Angalee moyi? Muŋ ne ye a tinna a buka a ke noo? Tubaaboolu, niŋ i taata i kumoo senke, i ka i lamoyi le meŋ ka bo i daa kono, i be muŋ ne fo la. Tubaaboo maŋ ke komeŋ ko ite, nte faa dansoo, wo ite meŋ ka nte jiibee. Niŋ i be diyaamu la, a ka i daamaa ɲaa jiibee le, a ka i la kuwolu jiibee. Koni Gambiyanoolu, ŋa ali maa nene, ali a ke Ala ye. Ali n ka President Barrow sindi. N be a fo la ali ye, n meeta jaŋ. Saayiŋ n be ali bula la. Mennu ye jiibeeroo ke, mennu ye peejoo seeyaa, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la. N maŋ UDP too ke peejoo bala. N maŋ GDC too ke jee. N maŋ APRC too ke jee. Bari ɲiŋ peejoo naata le puru ka keloo ke, puru Gambia ye bo. Puru ka keloo ke, puru Gambia ye bo. Peejoo ɲiŋ be looriŋ jaŋ ne, puru ka keloo ke, puru Gambia ye bo. Kono ali peejoo ɲiŋ like, ali ŋa taa. Ali peejoo ɲiŋ like, ali ŋa taa. Kuu doolu bi jee fo ŋa wolu senkaŋ jaŋ. Bari senkaŋ waatoo maŋ sii, politikoo maŋ sii. Niŋ n ko m be a bee senkaŋ na biriŋ saayiŋ, niŋ ɲoo bori na, a maŋ kele waatoo siita, moolu bee la be noo fayi la, ntolu te fayi feŋ soto la. Bari m be n na katakuwo ke la janniŋ n ka futa a ma ndankaŋ, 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 ndankaŋ. N fanaŋ ŋa mennu loŋ, n si meŋ fo noo, ŋa a fo, ŋa a kacaa. Ali peejoo seeyaa. Nte ye a loŋ ne a be koleyaa la puru ka peejoo ɲiŋ seeyaa. Bari ali muɲa, ali sabari, ali peejoo seeyaa, ali peejoo like, ali peejoo follow. Alpha Dabo Danso la peejoo ɲiŋ, ali a follow, ali a like. Ali muɲa, ali a follow, ali a like. Nte maŋ tara jaŋ puru moo le mu n na ennemi ti, moo maŋ ke n na. Moo wo moo niŋ i ye meŋ ke n na, i ye n cawu, m be i cawu la le. Niŋ i ye n neŋ, ŋa i neŋ, niŋ i ye n lipa, ŋa i lipa, niŋ i ye n ɲopoti, ŋa i ɲopoti. Ŋa wo time le soto, bari muŋ ennemi yaa, m maŋ a time soto, because m maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ, m be nte dox dajee le mu jaŋ ti. Nte n ta Gambia la, Gambia la ɲaato taŋ bee be wo le nooma. I niŋ nte maŋ tara keloo la de. Nte niŋ duŋ niŋ moo maŋ tara keloo la. Nte niŋ Adama Barrow le be keloo la. Nte niŋ First Lady le be keloo la. Nte niŋ minister niŋ minister soolu niŋ president meŋ be siiriŋ Gambia kono, n niŋ wolu le be keloo la. N ko i ye Gambia dadaa, a ye taa ɲaato. Ŋa Gambia balundi. Gambia ɲanta baluu la le. Aduŋ Gambia niita baluwo la le. Aduŋ Gambia diŋolu mennu be jee, i niita ka baluu kendoo soto. Wo le ye nte wulindi, ite maŋ nte wulindi, ite maŋ ke nte la problème ti. President Barrow meŋ be Gambia ɲaatonkayaa la, wo le mu n na problemoo ti. Ko niŋ i sabari baŋ, peejoo ɲiŋ like, ŋa keloo ke puru i dookuwo niŋ i kotoo, wo m baamaalu meŋ bi jee. Janiŋ m be tu la jaŋ siinoobaliyaa la. Sometimes, haajoo ye n na, i te a jaara noo la, nte te a jaara noo la. Ŋa keloo ke a ye jaara suwo ɲiŋ faŋ kono jee. A maŋ jara ntolu ye n faŋ niyo kuyandi jaŋ. So, m be ali tentu la, m be ali jayi la, mennu ye peejoo seeyaa, aniŋ mennu ye a like, n na jari de, ama jayiri ɲimmaa baalu ye, niŋ ali tolu nte nuŋ, nte ti taa. Niŋ i ye a je n taata, n loota n siŋo la, fo n loota bii, ŋa fit soto, ŋa haaɲoo soto, moolu ye n bambandi, mennu be n kooma. Adminoolu mennu be peejoo to baŋ, mennu ye kuraasoo dii n na, ye correct dii n na, ka peejoo ɲiŋ start, puru ka a yele, puru ka a je ɲaameŋ ŋa loo nuŋ n siŋo la, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. So peejoo ɲiŋ time to time, a maŋ ke every day ti fanaŋ, bari time to time m be kala naa la jaŋ ne. Bari ŋa a loŋ ne ko a te ke la luŋ wo luŋ kuu ti na, bari n na duŋo a be siyaa la baake peejoo ɲiŋ na karoo la jaŋ ne, puru ka a je peejoo ɲiŋ ye develop. Tooɲaa le m maŋ UDP too ke jee, UDP peejoo siyaata le. So ŋa ɲiŋ ke another different thing ti, but still now UDP sembentuyaa le bi jee, aniŋ ka bankoo fanaŋ sembentuyandi. Because ali bee ye a loŋ ko nte mu UDP diŋo le ti. 125% m be UDP la. Ali abaraka baake fo waatoo.